Maremu barugula tuwaxun konpendi ŋa sallini annabi men kamma, fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rahmatan lil alamin. Wa sallina kamma, awa Alla ɲagana kisiyen ŋa a do neman ŋa annabi kallangunte ke dan a da dunkonu su. Kembire maremu lenki soxoban ŋa o da bataxe ɲankandi ke da xa barkinte kamma. Nanti o da ŋaniyen siti nanti o nan xawa sefene fi kamma lenki kotan ŋa a ga ɲan hadamarenmun dan lasame fiya. O daga ɲi nanti barugula tuwaxun konpe ke noxon ŋa. Na masala ke ha kiɲandi yere nan sefe a kamma a nan xawanta. Bawoni tuwaxun konpe ɲen. Bawoni maren konpe ɲeni. Bawoni sumpundo xattin konpe ɲeni. Banaxun konpe ɲeni. Xanuyen konpe ɲeni. Wurgintaxun konpe ɲeni. Ken kuna maremu o daga ɲi nanti ke xibare be ga duda. A nan xawa na masala yere xa. Xa a masalan xotenni bawoni serenta lenki. O ku fatanbinnara kin xennan ŋa. Dingira kebe toxon ga ni Senegambia. O ga rini ro ke masala yimme kebe noxon ŋa. A torangantan kamma gundondi walla bangeyendi. A torangantan kamma directly walla indirectly. Ken kuna maremu. Masala ke ha o da ko o sefun noxon ŋa. Nanti a sensitive nte ɲeni. Koy fiyani digame ke konŋen ŋa diga misen ɲeni. Diga misen ŋa an ga na ta ŋa sefena kamma an ma moxo tu an na ro yogo dan, an na sigi yogo dan texendi. A kama nga ma ɲan hakkilanteya a nan fayiti ken ŋa. Xa nga rini sefu benu ko nga Alla ɲagana arna ɲan sefu ku a no ɲan a ni konŋen ne wondi i ga na konŋi xa toro be gi terinkana a nan toro ke ɲan mugundanan ŋa. A nan toro ke ɲan terinkandanan fo siren ŋa, a do mugundanan fo siren ŋa, a do fahamanan fo siren ŋa. Ken kuna ŋa murunu sumpundo xatti muma maxa. Xaronan ku sefu terinkati hakkile. Xaronan maxi terinkati butte. Nke be ga sefene kundu, i win kamma. An ke be gin terinkana, a wan kamma. Nke be ga sefene nin sommen konna diya. An ke be gin terinkana nan sommen konna diya. Ken kuna maremu. Nanti ŋin sommen konna di, a do ŋan xa sommen konna di, ken nin kurundi. Ndalla simmene a kamma, n daga ɲi nanti kuruye ke kiyen xenu. Kuruyen ta xa gemme xibare ke kamma. Mona konŋi a yere xa. A nan toro ke ɲan terinkandanan fo siren ŋa, a do mugundanan fo siren ŋa, a do fahamanan fo siren ŋa. Ken kuna ŋa murunu sumpundo xatti muma maxa. Xaronan ku sefu terinkati hakkile. Xaronan maxi terinkati butte. Nke be ga sefene kundu, i win kamma. An ke be gin terinkana, a wan kamma. Nke be ga sefene nin sommen konna diya. An ke be gin terinkana nan sommen konna diya. Ken kuna maremu. Nanti ŋin sommen konna di, a do ŋan xa sommen konna di, ken nin kurundi. Ndalla simmene a kamma, n daga ɲi nanti kuruye ke kiyen xenu. Kuruyen ta xa gemme xibare ke kamma. Mona konŋi a yere xa. Sefe ke n kafunten na sefe ke koŋanu ɲa di. Dahanu yogonu kamma. Xa badugula tuwaxun konpendi. Mademi a konno. Xa lenki, Alla duŋendi, min ga da ko. Inshallah. Ken kuna, o xammin, a do ŋanniyen, ken ɲa ni o nan sefe ke ko, o nan gemu saxaban ŋa a di, a na ɲaŋo da nafan ŋa. O xammin fe nanti o na ko, a nan sawaban balaxun kitandi o da, a do xadi nan toran walla toxen futu kattoy. Ken fiti o ŋanniyen ŋa. Ken kuna Allahu subhanahu wa ta'ala, a xammin na komen ŋanne ɲa maxa. Sere ga ri ni fofo su ko sefe ke falle. Sere ga ri ni fofo su ko sefe ke falle. Allahu subhanahu wa ta'ala xamminta ken maxa. A xammin na komen ŋanne ɲa maxa, nke be ga sefene a watu hibe gi ŋannen di. Nke hagara fofo su ko yere ŋa tu hibe gi ŋannen di. Ken kuna sefe ke falle. Hibe ga ri ni koŋe. A ga ma gemu seren be sahaban ŋa. O na tu nanti an xa sefete an tuwaxu la ɲera ɲa yi. A do an fahamiyen la ɲera ŋa. Ken kuna, nke xa xamminta ɲini. Ken di hibe ga telle koŋi bi ke silla da. A dan ke masala falle. Maremu. Badugula tuwaxun konpen. O na ro masala yimme noxon ŋa. Ke masala yimme ke be o ga ro na noxon ŋa. Badugula tuwaxun konpen da takki deren kitadi. Maremu badugula tuwaxun konpen di. Ke masala yimme be o ga ro na noxon di. Badugula tuwaxun konpen da takki deren kitadi. Soninkara muman da takki deren kitadi. Gambia muman da takki deren kitadi. Senegambia muman da takki deren kitadi. West Africa muman da takki deren kitadi. Africa muman da takki deren kitadi. Duna muman xa da takki deren kitadi. Xa maremu, Angalenun ti, charity begins at home. I ti sadaxan bakke, a joŋana kaɲe di, sellan fe. Ken kuna, gelli digame ke ga na saha nanti sadaxan bakken joŋana kaɲe di. N xawin sadaxan bakken joppana kan noxon ŋa. Sado nga se. Maremu badugula tuwaxun konpen di. O ti lenki, o masala yimmen ŋa, a na bagwe, a na ken ɲa kamma. O ti, bagwe, keni digame ya yi, digame be ga ma kurumbaxu torondi. Digan xase ɲeni, a ga koŋini. Ku sino 10 noxon ŋa, digan kurumba fe. Digame ke xa, fonnan xayin kara, digan bata ɲeni. Fonnan xayun digan bata ɲeni. Ke digame be nga konno, bagwe. Awa, masala ke hay wurnu ke ɲa kamma lenki. Maremu bagwe ga na koŋi, digame be ga walla da batten ŋa, ke ɲa ni illegal migration. Wa nasaran xanne ɲa ni xaribi. Wa nasaran xanne ɲa ni xarisa. Maremu badugula tuwaxun konpen di. Bagwe, a ga na koŋi dimma su. Digame be ga tara batunu, ke ɲa ni illegal migration. Maremu illegal migration walla irregular migration. Kuwana, kuwani digan batanun ŋa, a ga ke masala yimme noxon ŋa. Migration ken ni movement of people from one place to another. A ra wa ɲaana movement of even animals. Xa maremu. Yere o ku migration ni na xadamaxu ɲa kamma. An ta tammison kamma, an ta dabanun kamma, a na xadamaremu ɲa kamma. Xadamaremme nga sugandini duda nanti i wa gilli taxe di, i wa tende taxuraxe yogo. Masala na ke a kamma. A do daga moxo. Hadamaremu benu ga na daga ti daga moxon fo sirenŋa, a fo gemunte, a fo harampare, i na ti ken nanti legal migration. Hadamaremu benu ga na daga ti daga moxo be ga ra tu, gemun balaxun, gemmen ta di. Amu manni gemun balaxu ɲe. Siroyen ta di. Maremu i na ti ken nanti illegal migration. I da gangu illegal migration bawoni, ken do daga moxon sariyanun ma me wari. A do tere moxon sariyanun ma me wari. A do giri moxon sariyanun ma me wari, nan giri taxe di katta taxe. Sariyanu ɲaana taxuraxu naxa, i ga telle me banŋe moxon di. Awa be ga ma ken sariya tara batu. Maremu, o na tan ken nanti illegal migrant. O nan ken gangu illegal migrant. Maremu baguwe. Keni baguwe maxan kutonu ɲa. Baguwe ke i mere du fasariya, halla dun kille. Soron benu ga telle halla, i ga halla dun kille ŋutu. Katta minna, katta Europe. Soron benu ga da choice make. Soron benu ga da choice choose. Walla o nanti soron benu ga da choice make. Nanti wa terene. Xa i nta terene ti sariyan ga da tere moxo be saxundi taxe do taxe naxa, walla jamane do jamane naxa, walla debe do debe naxa. Xa i kun ga ra wayi newoyen kitana daga moxo be di i wari moxon di. Katta ken taxuraxe, xara ga na ɲi i ma wara do sariyan daga moxon ŋa. I kun nan kiɲe ta. I kun nan kiɲe ta i daga raxen ŋa. Maremu i na do ku ɲa yi illegal migrants. Ken kuna maremu. N topic keni. Making a choice and change. Change for good. O topic keni ke ɲa yi. Donc, baru la tuwaxun konpe. Taxu xanne ni nan faraxiye ɲa kitay. Lenkin ke ha masalan taxunte nga hibe kamma, an ke be gin terin kana. An nan simme moxon faraxu. An simme moxon ŋa an na faraxu. An tere moxon ŋa bire ke noxon ŋa an na faraxu. An nan daga moxon faraxu. Baru la tuwaxun konpe. A xamira finu noxon ŋa. A xamira fi kallanŋunton noxon ŋa. Awa gelli xamira fi xotu noxon ŋa. Nan faraxiyen kitandi xadamaxu ke noxon ŋa. Nan faraxiyen kitandi soninkaxu noxon. Nan faraxiyen kitandi o baru la taxuraxu ŋa. Kena gelli o hammi xoru ɲa. Xa mani faraxiyen dambe. Na do ke ɲa yi choose a choice and change for good. Choose a choice and change for good. Sugandinden dabari ti sugandi foya. Ti a liŋun ŋa. Liŋu be ga xeerin kitandini an da an ŋalintaxu ke noxon ŋa. Maremu choice ɲani. Patambinnarare mun ga ra wutu. Choice ɲani Afrika kin xennalle mun ga ra wutu. Choice ɲani Soninkara remmun ga ra wutu. Choice ɲani Gambia remmun ga ra wutu. Xa, i ga da choice be wutu. Is it a right choice? Choice ke be ga wuti maremme. Is it a right choice? Keta, maremu, masalan noxon ŋa, baane su di hakkilen na kiti, baane su ni hakkilen jakkan bagandi. Ma choice ke be lenki kota ke. O ku fatambinnarare mun ga ra wutu is a right choice. Choice ke ni maniya? An nan fudin siti. An nan ti an ga rini Europe. Do or die. An na dabari walla an nan kara. Na li Europe, Europe riyen na ɲaŋi, walla kallen na ɲaŋi. Kinu hidiya. Europe riyen na ɲaŋi, walla kallen na ɲaŋi. Kani do or die. Ken kuna maremu. Keni choice ɲayi. Hadamarenmu ga ra wutu lenki kota ke. Soninkallenmu ga ra wutu lenki kota ke. Gambia renmu ga ra wutu lenki kota ke noxo. O ga na ti Gambia renmu wuti moxo ke xa, o na ken xa konno. Fonnan xayun da wutu. Fonnan xayun saranun da wutu. Fonnan xayun demandanun da wutu. Nanti ke choice ke be yogo da ko. Maremu ga da choose. Na daga Europe, ti palla dun killen ŋa, na wutu Libya Tripoli, walla ken ga ɲan debe su di Libya noxon ŋa, katta Lampedusa in Italy. Walla na to hi gejin noxon di, ɲexe xoron nin toni, ɲexe xoron nin ɲiga. Mani sababu da? Xammi yogo a ni ŋa. Ke xammi nan toxi, xammi yogo a ni ŋa. Ke xammi nan toxi jin noxon di ɲexe xorun ni ɲiga, walla nan ɲan xammi ke jarandanan ŋa. Xammi ke ga na kuri jarene su, ke ɲa wure ni xoren yagu. Soninkon da ko Itali noxon ŋa. I ti kalle nan fasu yaguya. Awa kewa soro yogonu yin kollandi. Yogonu xammi xoru benu gi maxa kara xasi. I da ŋanni xoru benu siti. I kun sugandinden da ke a koyiya bire ke noxon ŋa. Nanti kite raxenta kun ŋannenuya. Jarandiranta kun ŋannuya. Europe palle. Ken sababun da, da ŋanniyen siti. Ŋanne ke ga ma kite su, yagu ɲayi. Xa i kun kallen nan pasi dan yagu. Soninken simme moxo ɲani ke. Soninken simme moxo ɲani ke ya. Tali ɲani, soninkon xa tali bata ɲani. Anti xore, an nan kara ken nan pasu an da an nan yagu. Ken kuna, mani ɲan sababu ŋa soron ga gilli kara xase katta Europe. Masala ke na wuɲi ti ken ŋa fina. Fon fana ŋa o na ti xammi. Xammi. Ke Ken ɲa ni fon fana ŋa. Mani xammin dambe. Xamminu kunta bana. An ga ra ko moxo su di, xamminu kunta bana, i ra nta banono xa. An na gemu xammi sire, an na gemu xammi bure. Xammi xori gabe. Xa, o na tu nanti, xammi ɲa ni xoni. A ra wa ɲaana xammin fo siren ŋa, a da yogo girindi. Nanti, i wa wure dan killen ŋutu ken ŋa ni bakoy. From Gambia to Mali. O na ti ken from Gambia to Senegal, Senegal to Mali, Mali to Burkina Faso, walla Agadez, Agadez to, ken ŋa Niger jamaanen di, Agadez to Libya. Then Libya to Lampedusa. Xa problème ke na a su wa di. Sere gabe di xammi xorun fati sen xoren noxon ŋa. I ga ti ni sen xore ke be danti desert. Yonki xalasinta gabe yan toxi ken. Maremu badula tuwaxu kono. Xammi xore be ga ra ku fonnan xayu wara. Ke killi xore wutu. Katta tunŋa xore ke be toxo ŋa ni Italy. Maremu soro yogonu ri xammi xore ke gelli ga da ŋanni xoren siti a kamma kotami. I ma xammi xore ke wari xara bada. I ma time laga xara bada. I toxi seyen xoren noxon di. Birande i xamminten ga ɲi katta tunŋa xoren kiɲeyen ŋa. Seyen xoren di kufa. A di gi xammi xorun su kufa. A di su muxundi. O nta xa kun walla xara bada. I do xammi xorun daga. I do ŋanni xorun daga. I do simme xorun daga. Birande ga da ŋanni xorun siti. A do xammi xorun i ga di wutu. Nanti wa killi xorun tirana. Ku do i nan katu sumpu xorun sonini. I ga da jikken kita tunŋa xore be noxon di. Nanti kite xore ŋa no. Xa jikki xoren su nta n kiɲana. Katta xammi xore. Xammi xoren su xa nta n kiɲandini. Katta tunŋa xore. Tunŋa xoren xa su man xammi xoren jara. Maremu. Seyen xoren da ku kufa. A di toni. An ta xi ficcana xara bada. I do simme xorun daga. I do xammi xorun daga. I yille xadi, i da simme xorun toxu sarana xorun maxa. A do sarana xasun maxa. A do sumpu tintu maxa. A do kappa lemun do menɲangun do xanasirun maxa. Marem, o ti xammi ɲa di. O mari nan kiti, ko xammi sireni, ko xammi bureni. Xa, o na tu nanti xammi ɲa nda hadamaxun girindi. A ɲan Soninkan lemme ba, a ɲan kentana ŋa ba, a ɲan Gambiya remme ba, a ɲan kentana ya ba, a ɲan fatan binne ba, a ɲan kentana ya ba. Xammi xoro ɲa ndi girindi, o ku fatan binna ra, taxuraxu ku noxon ŋa. Nan killi xoro ŋutu, katta ko tunŋa xoro. Maremu. Seyen xore ke bane ma tonindi de. Tonindanan fo xore ŋa kane. Maremu, birande ku axin. Ga da ŋannun siti. I ga da xammi xoro ŋutu. I di fudinun siti. I da falle fayi fabankanun ŋa. Maremu i na ken falla fayi ya di xa lenki. Kane kori kitene. Falle ɲan fayi foya. Yilleyen kori ɲana katta falle. Kiɲeyen kori ɲana katta kane. A ɲa lasamayen ŋa. A ɲan sondomo xasayen ŋa. A ɲan toran ŋa. A ɲan toxen ŋa. Sondomun noxon ŋa. Gelli i soro tintun karan ŋa. Sumpu kara. Mendan kara. Xanan kara. A do taxallen kara. Maremu. Seyen xoren ga ma kubenu toni. Kunda katundi buren kita. I da toron karandi burun kita. I da dampundi burun kita. Maremu i di siti hakiriɲen koroɲo. Niro mobilinun falle. I ga tini bag boot. Ni sarse, koy ɲexen kandu. I di sarse, koy mangun kandu. I di sarse, koy marchandise nga sarsene me kamma moxon be. Katta. I xamme xorun ga da dingira xore be koyiya. Nanti i xamme xoru ku jarandi ranni noɲe. Maremme. Kisiyen nta kille ke di de. Gelli an ga na kisi seyen xore ke. Gelli an ga na kisi seyen xoren ŋa. Ken ga man toni. An na tu nanti an ga toxen do sondome toran kitana killen noxon ŋa. Ti katundun fo buren batten ŋa. Maremu. Be ga na kisi katunden ŋa, an kisi ke seyen xore. Maremme o na tandanti. Soro mannen kisi ɲexe xorun toninden ŋa. Soro mannen kisi ɲexe xorun yigen ŋa. Ɲexe xorun da yugunu yiga gelli biranta xo. I yaxen ŋa, ɲexen ŋa, ɲexen ŋi yigana. Seyen ti dan a kota. Semben ti dan a kota. Maremme. Lasamayen xenpanni ke. An ɲaxen ŋa Alla, an ɲaxen ŋa Alla tage fonŋa. Alla ga da koyi Qur'ana deren noxon ŋa nanti da fasamantaxun kini hadamarenme ɲayi. Nan xoto tage fonsu. An wure danke, an gan faso hibe, awan torono, Alla nta ko bakka. Ti, xammi be ga dan wara, fi noxon ŋa, fi be an kitterantan bakkadi, an tarantan bakkadi. Xammi ke be yimme ga dan wara noxon ŋa kota, xammi ke yimme lampuntaxu ti an demanden ŋa. Bawoni seyen nta xa xammin ŋa. An ga xuren noxondi, xuren kare tanga. Bugu Italie, geji xore ke di, katta Lampedusa. Ɲexu ŋa da mbatten ŋa. Ten ŋa nfaten ŋa. Ɲexu ku lahinten ŋa, tebe yigeyen ŋa. Biranbe furen ga na kare. A ga na keti. Nan babaranu ku nan sanki. Walla kubenu ga riti poren xallu kuyi. Pore ke ga na bote. Masi kebe ga xure ke denne. Maremu. Tenu ŋa ken noxondi. Ɲexu ŋa ken mulla. Ɲexu ŋa da ken xanu na yiga. Konu i wa ken walla do soro ku batte. An birante. An ma ɲimi kamanen ŋa fina. An ɲaxen ŋa. An yige fo ŋa a wa ɲigana. I da konŋo dan xoni. Nanti kudu na hadamarenme ɲigana. Xa xude na ɲigana kambire. Biranbe an ɲonki ŋa na bugu. Xa an ke ma kara fina. An pay jinŋa noxondi. An pay gejinŋa noxondi. Kudu ɲexun joppa ɲigana. Maremu badugula tuwaxun konpendi. O na geji xore ke a noxondi. Geji kebe an ga na fayindi, an ɲaxo ŋa xenpene ti Allahu subhanahu wa ta'ala ga dan warjaxa warinde kebe xenpanŋa. An ta yitte walla, an ta sere walla. Maremme, an na mani walla? Geji a do ɲexu. Ragandi noqun nta yi. Ma an ga ro fo kebe noxondi. Manga kiɲene, manta kiɲene. Lasamayen xenpan ni keɲe. An ga hibe noxondi. Ken buttun kutunŋa ŋa. A lasamayen ŋa ŋa. A sondome toranŋa ŋa. A toxenŋa ŋa. An ga kattano kumbe, non nan kendan biteɲe di. Amma tuwaxu kitano. Titati falle. Muguti mugun sefun falle. Xa maremu. Yonkinu mani men toxi ke geji noxondi. Yonkinu mani men toxi Saharan noxondi. Nke da nke, o remmu. Nke da nke, o negallemmu. Nke da nke, o xoxonu. Nke da nke, o kismaru. Nke da nke, o sumpuran, o sumpu. Nke da nke, o maremmu. Nke da nke, o taxallemmu. Nke da nke, o tuwallemmu. Nke da nke, o xananu. Nke da nke, o menjaŋu. Nke da nke, o fiɲallemmu. Maremu. Kona ke ka ho noxondi. Kamo naxati, soro 16. Ɲaxe ŋa da hibe koyi ŋa. An ga tini nanti, gelli Libiya da nke kille ga giri. Walla Barcelona da nke kille ga giri, Espagne kille ke, bawoni non xani halla dun kille way. Xa digamen na Italie baguwe ke a kamma siri siri. Maremu, an na ti nanti an ke nta sere tu. Sere nta maxa, maremme, kappalemma, menjaŋe. A ga toxi ke xibare noxondi. A, nke xoni ma dema walla. Baguwe masala nga koŋi noxu su. Ma sere ga kite, a ga di kite girini nanti i ke ha seren toxi danno. A ga nta tini n da remme, a na ti n bayi remme. Walla a na ti n xoxone. Walla a na ti n negallemme. Walla a na ti n kisimare. Xa dingira be ga di lasama. Xamminu benu ga wuti katta ke kille wuttenŋa, kun xamminu da sondomu ɲa fingindi. Xa hadamarenmen ni sondomen ɲa yi. Sondomen wariyen dinan noxonŋa ken nan pasu yaxe ke. Sondomen wariyen dinan noxonŋa ken ɲa nan pasu yaxe ke yimme wallenŋa. Xa xammi xoore Afrika fatanbinara o da xammi xoore wutu de. An nan xammin wutu ma xammi ke nan finkindi. Ama xenpe sere bane finkinden ŋa de. Xammi ke i be ga di lasama. A na familin su wa finkindini do sere bane ke batte. Xa maremu. Xammi ke toxonŋa i soninkan xannen di de. Toxonŋa xammi ke ya soninkan xannen di. O da ko nanti masala ken ta linŋono. Xa o xammini nan tonŋun bane ya bangandi. A ga na gemu seren be ya. Wasala. Illa ga ma gemu seren be xa ya. Harbi, xarisa, wasala. Xa tonŋu. O wa Alla ɲaagana arna ɲan sefe be ga koŋini. O na ɲan tonŋu yemmunŋa, o nan duŋe ti tonŋu ke. Ke xammi, a toxo ɲani nata. Xammi ke ya toxo ni nata. Maremu. O su natanten na katta. Bire moxon fo kallaŋunten ɲa yi. Biran be o ga nata katta bire moxon fo kallaŋunten ŋa, nata ke da fo yogo bonondi o mansa kundan noxondi, ken fo ke ɲa ni hadamarenme. A toxo ŋa ni jikke. Na ti an da jikken bonondi. Na ti an da jikken xoso, no kutindi o sareraxun do taxuraxun ŋa. Nanti, biren fo kallanŋunte. Nanti, biren fo kallanŋunte. A ra nta kitene n ke sareraxen ŋa. A ra nta kitene n xororaxen ŋa. Na ta ke da mani dabari yo, a da mani dabari xadamaxun ŋa, a da xadamaxun jikken ɲa xoso. A ma xenpe nan xadamaxu ke jikken xoso bane. A da kutindi xadamaxu ɲimme taxuraxen ŋa, ken ga ni kara xase. A do nexundi kara xase taxen ŋa, a ma xenpe no nexunday bane de, a do ɲexunday xa. Bawo ni muguti mugun digamu ku, a do titatin digamu ku, nanti Europe tunŋa ŋa moxon be, a do kara xasen ta bana. Europe yan da monen jara, kara xase taxen na monen ɲarondini. Ke ya na sondomun di. Sondomun xa dunŋanten na ke yi. O da me firiti terende ke yi. An tere 40 sine an ga tunŋa ŋa. Gelli a ga na ɲi o da me firiti terende ɲa yi. Maremme. Sere gabe, sere gabe bara ma tere xara bada. Ibrahima dangi Sénégal. An ta barkintiya. An ta tuwintiya. An ta darajantiya. Amma dango kitanan xotiya. Amma dawla kitanan xotiya. An ta sirontiya. An noxon ta xurantiya. An fiti fonnan cirenŋa nan xotiya. Maremme, sarana xasu benu ga kara xase. An mi sorogo nan xotayi. An mi barke muru nan xotayi. An mi korosi nan xotayi. Taxallenmu benu ga kara xase. An mi sorogo nan xotiye. An mi korosi nan xotayi. Amma taxallenmaxun hakken tanga nan xotayi. Keni kara xase taxana ɲa. Maremme. Nata. O xay natan fure ɲa noxondi. Natan terenden ke ɲando kiɲandi Sahara noxondi. O toxi Sahara noxondi, seyen teyen noxondi, seyen xoren noxondi. O kawa do a tewoyen battenŋa. Dakkundo raga ti o xamminunŋa. Dullendo raga ti o xamminunŋa. Xammi be toxo ŋa ni natanŋa. Nata be ga do o kutindi dudi nanti o ra nta ɲaana fofo suwa xari bane. Kara xase taxen noxondi. A na ɲi o ku kite ken kara xaseya. Nke be ga sefene ŋa noxondi. An ken be gin terin kana an ŋa noxondi. Maremu. Hakati ma kiɲe ba. We change and change for good. Hakati ma kiɲe ba maremu, o nan choice make. Let us choose a choice and make sure we choose the right choice. Maremu. Hakatin kiɲe, o nan change. Let us change for good. Hakatin kiɲe, o nan right choice in choose. Hakatin kiɲe to make a right choice. Hakatin kiɲe to choose a right choice. Maremu. Hakatin kiɲe. O no attitudes nuku o ni change. O no ɲamoxonun faraxu. O no alhalanun faraxu. Maremu. Hakatin kiɲe, o nan golli ti o hakilunŋa. O ni jakkan bagandi. Hakatin kiɲe, mental slavery kebe ga o sondomu ku noxondi, o hakilu ku noxonŋa. Hakilu ku benu ga da tun i komaxunten go maxa. Natan xammin ga do i komaxundi o maxa. O ga kori ɲaana takasindanun ŋa. O ga kori o hakkilun jakkan bagandini. Nan kawa o sariraxun ŋa, o giriraxun ŋa. Nan kawa i bane fede. Nan simme o katunu non dabarini kan moxo di. Nan simme o katunu kitene non kan moxo di. Nan simme o katunu faraxiyen fo kallangunten kitandini non kan moxo di. Ti tuwaxu. Badugula tuwaxun konpe. Rora xenni ke nokuye. Badugula tuwaxun konpe. An ga ra fo sire su simma. O ra ke ɲa mugu International Freelance Coordinator, n kisma Dusu Drame. Nanti awa badugula tuwaxun konpe. Ken kuna hakatin kiɲe. Ken kuna hakatin kiɲe maremme. An ken be yimme ga badugula tuwaxun konpe. An ga ti an kafunten na kafo ke ay pour nan faraxiyen kitandi. Faraxiye ke joppa duyaba. Mahatma Gandhi a da ke ya ko nanti Indian tuwana xore. Kananka xore India noxondi tuwana xore. Alla da ku wasuwa, a da ku kane, a da ku tuwaxu. A ti, be the change that you want to see in your own society. Be the change that you want to effect in your own society. Ɲan faraxiyen ŋa, an ga xammintaxu nan faraxiye be kitandi. An xabilan noxo, an jamanen noxo, an deben noxo, an familin noxo, maremme. Faraxiye, a joppene yemme ɲimme ay. Annabi yimmu, i da duwa faraxu fina. Sado, i ga Alla gangon kiɲandini tanan ŋa. I menu an da du korosi fina. I da du faraxu. Charity begins at home. Dawan joppe Makka, Makkatul Mukarrama, biranbe Qur'ana ga yanqa Makkanken ŋa. A do Qur'ana ke ma giri bane nan bonte nan daga Madinatul Munawwara. Dawa ke joppe Makka. Maremu. Ken bire Madina ga ra wara da batte. Manda Muhajirin a do Ansari gankon kitandi. Maremu kiyani. A ma joppe ma. Ken kuna hakatin kiɲe maremme. An ken be yimme ga badugula tuwaxun konpe. An ga ti an kafunten na kafo ke ay pour nan faraxiyen kitandi. Faraxiye ke joppa duyaba. Mahatma Gandhi a da ke ya ko nanti Indian tuwana xore. Kananka xore India noxondi tuwana xore. Alla da ku wasuwa, a da ku kane, a da ku tuwaxu. A ti, be the change that you want to see in your own society. Be the change that you want to effect in your own society. Ɲan faraxiyen ŋa, an ga xammintaxu nan faraxiye be kitandi. An xabilan noxo, an jamanen noxo, an deben noxo, an familin noxo, maremme. Maremu. O ti, sere gabe da ko, an ga na ko i na ti lemunu ku wa toron xotenni. Lemunu benu ga da xanmi xoru ŋutu, nanti wa telle tunŋa xoru ŋa. Manda xanmi xoru wara lemunu ku sondomun di. Fi yogo an jonŋa, fi yogo an xawa jonŋa na ken ɲa n konto. Soninkara, a na xo, o da sareti ɲa wutu na wara faren kaane. Non faren ɲa nan xawa warene saretin kaane. Ken bire an na xiri xen saxa a kamma. An na maremme. Maremu barigula tuwaxun konpen di. Maremu barigula tuwaxun konpen di. Maremu barigula maren konpen di. O ti, o da wari Ku fatanbinne ra lenki kota kebe o ga noxon ŋa, a na xo o da sareti ɲa wara faren kane walla sin kane. Lada noxon ŋa, soron benu ga da faren xibaren tu xoy bike sillanu, ku benu ga xoro a noxon ŋa. Saretin an ta walla faren kane, bawoni faren ɲanan xawa saretin futunu. Faren ŋa lono saretin kane. Ken bire an na jappen saxundi faren kamma, an na xirixella. Ken bire an na kaccu ŋutu, an na siti. An na taxu an saretin kamma, an na faren xata. Ken bire an na katu telle, an daga raxen ŋa, an na katu teŋini, an teŋi raxen ŋa. Ken bire jikken ŋa di nanti an ga kiɲene jemundo xeerin noxon ŋa. Xa an ga na ken tanan dabari, nan saretin wara faren kane, mare men tatu an ga telle no kumbe. Fatanbinne ra nke da simma ke ɲando kita. Bawoni lenki kota kebe o ga noxon ŋa. O ga da du wari ke terende be noxon ŋa. Maremu. Lenki masala ma koy nanti terende ma ɲa de. A ma koy de, bike ma bange nanti terende ma ɲa. Tere moxo ke a ma ɲa. Tere moxo be go maxa jaman lagare lenki kota ke noxon ŋa, toxo ŋa ni Bagwe, a ma ɲa. A ra nta sirono xa. Faraxiye, a joppene yemme ɲimme ya yi. Annabi yimmu, i da duwa faraxu fina. Sado, i ga Alla gangon kiɲandini tanan ŋa. I menu an da du korosi fina. I da du faraxu. Charity begins at home. Dawan joppe Makka, Makkatul Mukarrama, biranbe Qur'ana ga yanqa Makkanken ŋa. A do Qur'ana ke ma giri bane nan bonte nan daga Madinatul Munawwara. Dawa ke joppe Makka. Maremu. Ken bire Madina ga ra wara da batte. Manda Muhajirin a do Ansari gankon kitandi. Maremu kiyani. A ma joppe ma. An ken be gin terin kana. Man ken da xeeri kita di ba. Man da xeeri tana kita di ba. Xa a ma ɲa. Nke be ga konno, min da xeeri kita terenden di, min ma xeeri kita di, xa a ma ɲa. A toxi an kaman ŋa, an ga na an hakkilun jakkan bagandi, manni xeerin ŋa. Koporo kitiyen bane ke ɲa ni xeerin ŋa ba. Naburu kitiyen bane ke ɲa ni xeerin ŋa ba. Nanti n giri kara, alhamdulillah, n da saharan kara, n da gejin kara, n kiɲe Lampedusa, li Italie, i da kayitin kini ŋa sino 10, sasa ŋa gollini Europe, ŋa daga nariyen ŋa, Europe do Afrika naxa, ma ke ɲa ni xeerin ŋa ba mareme. Ŋa n tirindini ken ŋa. O mari nan terende bexu. O mari nan terende bonondi. Terenden is part of human cultures. An ga na tarixun fayi, an ga na yille katta tarixun ŋa. Hari Gambia, o ni Gambiyanko ɲa nti, charity begins at home. There has been a long tradition of migration in the tiny West African nation called the Gambia. Due to its geographic location, king is long since, which has drawn international trade, wars and conquest throughout history. The Senegambia region was one of the main transit points for the transatlantic slave trade between the 15th and 20th centuries, maremu, during which some 12 million slaves were. Ke fiti lenki xibare. History noxon ŋa, we are talking about 15 to the 20th century. Maremu. Ke hakatiya, more than 12 million slaves were forced from Africa to the Americas, to the Caribbeans. Xa, the Gambia, o su wa tu, is the smallest country on the African continent, or is one of the smallest countries on the African continent. O su wa ken tu. With notable flows of internal and international migrants, o su wa ken tu. Xa, maremu lenki, Gambia, migration ke be o ga sefene a kamma, ke bague be o ga sefene a kamma. In 2016, more than 180,000 people, hi be ga n pun 180,000 sere, ken ɲa li Italy. Seren be ga n pun 180,000 sere, ken ɲa n kare geji ŋa na li Italy in 2016. Ken ni 2016 baane ya de, mareme. 2016 baane, o hay ken ɲa kono kundu. More than 180,000. Lemunu benu ga da tun under age, minors. Lemunu benu ga n xawa ɲini xaran konpon ŋa, xaran lanun ŋa, nan xara ni dinan tu, nan Alla tu, nan faren tu, ni duna daga moxon tu, i ga n xawa ɲini xaran la ɲa yi, maremu. An ga na ti, an ga kullondini avion ɲimme noxon di, i do sere ga nta dome, i nta duŋene i na lo avion di. Avion de n pay ke ɲa kono. An ga na ti, an ga kullondini avion ɲimme noxon di, i do sere ya ga nta dome, i nta duŋene i baane nan tere. Hakke i lemina xunda. Maremu, ku ɲa nda xanmi xoru ŋutu, nan fudi xoru siti. Nanti i wa telle tunŋa xorun ŋa. Bawoni lafi fabanka xoru ɲa tagana. Xanmi ke, a toxi an wari moxo ɲa maxa. A toxi an kiti moxo ɲa maxa. Na ko nanti, xanmi ke, banbure ɲa yi, bancire ɲa yi. Ko xalle ni banbure ŋa, do ko xalle ni bancire ŋa, ken min ke kiɲa ke digame ya. Ken min wara digame ke, ken xa min digamundi. Xanmi ke ga kallangun taxu moxo su, tere moxo ɲaana xadamarenme ŋa, Alla do deroya, o nan xawa du xa derono. Mareme. More than 25,000. Hi be ga n pun 25,000 a do 5,000. Koy lemnu benu ga do i wuyinga 20 sine wure. I wuyinga sino 18 wure. I wuyinga sino 17 wure. I wuyinga sino 16 wure. Maremu. Ku ɲa nda ke seyon xore be toxo ŋa ni desert. I da raga. Dakkundo dulle. Daga be kari. I ma kiɲe hari Libya. Ku benu ga kiɲe Libya, i ro hurendi. Maremu. Bambusi ɲan sababu ŋa kun kara. Maremu. Geji ke dan ke bambusi. Anta yemme tokko huren noxondi. Anta hure xa tokko gejin kamma. Especially ku hurun dambu benu ga di wara, wari, i gi tagana, walla i gi pompini. Maremu ŋa ro na kamma. Mareme. Kara xase. An ga na tanga telle dingira lata ɲimme. An do an sareti. An sareti ɲimme, an na ken korosini ya fina, man sareti ke tanun sire ɲani. An dan fare, man fare yugo ke fakka ɲani mama fogu, an ga katta de bebe mara wanki ɲani ni marantan kiɲande. Ken ni harin sareti ɲa de, an ga na la hirono kende, katta dingira i kara, an ga ken korosini. Xa maremme, amma korosinde hakati kita Libya de. Katta Lampedusa ya de. Non. Maremme, o nan tuwa xulladi nanti. Ke 185,000 sere be ga kare 2016 noxon ŋa. Nan giri Afrika, katta Libya. Soro man men toxe jende. I ti, Hibe ga mpu. Hibe ga mpu 3108 sere, ke ɲa n kara. Soron benu siginten ga korosinden ŋa, geji ke kamma. 180000 sere, ke ɲa n kare. Seren be ga kare ke noxon ŋa. Hibe ga mpun 25000, ken su ni lemina misu ɲa yi. Ku benu ga n xawa ɲini xarallanun ŋa. Nan xara nan Alla tu, nan dinan tu, nan faren tu, ni bire moxon tu, ni jamanen tu, ni habilan tu, ni damben tu, ni namen tu, ni xilen tu. Xa, xanmi ke di kutindi tuwaxu ɲimme ya. A di nexundi tuwaxun ŋa, a di ɲexundi tuwaxun ŋa. Taxeranta ɲaana. Xanmi ke da bonen sara, bone be toxon ga ni natan ŋa. Natan da bonen sara, bone be toxon ga ni jikkin xoson ŋa. Maremu, angalenun ti, where there is no hope, there is no life. Jikken ga nta noxu su, bireyen nta no. Ku axinu maxa, bireyen nta kara. O maxa, kara, bireyen fo kallanŋunten nta no. Sarana xasen toxu. Ma xasen toxu. Faba xasen toxu. Gida ɲaxarun toxu. Gida ɲugun toxu. Ku su kafunten na sumpu ke do xatti ke a noxon ŋa. Ha o ku wari moxon ŋa o ga ma lato sumpu ke do xatti ke. O ra nta ɲaana. Xara abada. Xa maremu, yogonu xa ma lato ke sumpu do ke xattiya, xa i katu ɲaana. Yogonu ma lato ke sumpu do xattiya de, i katu ɲaana. Maremme a hay. Angalenu nga konno. I ti, xumbane xirisu. Xumbane xirisu. Lenkire muɲani xumbane xirisun ŋa. Ken di o ku lenkire mun su ga ni jon i falle koyi. Tuwaxu muriyen ŋa, i di falle koyi. Kara xase tuwaxun ŋa, i di falle koyi. Sumpu ke tuwaxu. I di falle koyi fofo su wa kara xase noxon di. Hibe ga n sirati xadamaxun ŋa. I ti, koporo kebe ga wa nasaranun banŋe, ken koporo ga na kite, sumpu soniniya. Sarana xase sorogeneya. Debi xase sikkiya. Ka xase sikkiya. Xana sire korosiniya. Yakke korosiniya. Maremu. Ke wari moxo ma kite xanmi ke su di de. Ke wari moxo ma kite xanmi ke su di. Ken di, o nto fayindi moxo ŋillana. O nta wari moxo ke faraxunu. We must change and change for good. No doubt about it. Maremu. 3800 sere, i be ga n punke ŋa ke ɲa n kara. 2016 sine, ke ji noxon ŋa. Ku benu ga sefene kundu. I kun ga da fure benu wari da ke ɲa ko de. Furu benu ga tummi. Ɲaxu nga da ku benu toni. Ɲaxu nga da ku benu yiga. I ma ti kunde. Ku benu ga toxi saharandi. I ma ti kunde. Seyen xoru nga da ku benu bade. I ma ti kunde. Arabunu nga da ku benu bunu marfa ŋa, i menu ga ri bade. I ma ti kunde, i ku ma ku wari. Xa, hure nga na tummi jin noxon di, hure nga na yole, i kun ga banan bananŋu benu sagarana do ji ke kamma, i kun na do kuɲa. Maremu. I ti, 100 sere su, soro 15. Kunni Gambiya renmu ɲa yi. 100 sere su, soro 15, kunni Gambiya renmu ɲa yi. Koni kantankare Gambiya bucinne. Gelli a ga na ɲi terende. Wurgintaxun do kallanguntaxun na ken ɲa yi. Kana dagayen na ken ɲa yi. Maremu. An ken si medi kan jamane wurgini nan xoto Gambia. Kan jamane na West Africa. A renmen ga terene nan xoto Gambia renmen ŋa. Xa Gambia, o nan du korosi, o nan du tirindi, o nan wurginta kan jamane ya Afrika jamanu noxon ŋa. Duna noxon ŋa, 100 jamane, 19 jamane, a do jamanu sikki. Duna noxon ŋa, 100 jamane, 19 jamane, a do jamanu sikki. Maremu. Wari na ko ŋa xada. Gambia. Fukaraxun karanŋa. A na kan sigi raxe. O do dan ke terendi xoore su. O do dan ku xammi xooru su. O da duna su yala. O da duna su katuti o tanŋa. Fullunti kammo. E yaxi ha teppelanni. Teppelanni. Buri ɗin heɓaake. Xa yonkinun to xida battenŋa. Yonkin fo kallanŋun to. Sere suntatu. Sere suntatu. Kun yonkinu benu ga toxe. Kun ɲi ɲana maniya. Xa maremu. Ando sere gana digamu seren be hakkilun ga da jamba. A na tan nanti seren ŋa sakki baren kamma a wa kalla. Kono an ke ɲa hakkilun nan jamba. Seren ŋa ɲini misiden di a na kara. Kono an ke ɲa hakkilun nan jamba. Seren na ɲi terene a na xenu a na kara. Ken kuna hadamaren me ga kara no kusu. An sate ɲana no. Amma ke akida kita. Amma ke limina gan kahu kita. Nanti hadamaren me ga sare no kusu. Hadamaren me ga horo no kusu. A ra way birene no. Xa ke sefe ga na koŋi, ke halladun kille ga na koŋi, an na bonte, an na siga an xaranŋa, nanti soron nanti. Sere wuyi nta ɲamene dingira, Alla ga ma kitino. Koni an ke ɲa hakkilun dan jamba. Koni an ke ɲa matelen wan simme moxondi. Akidan tuwaxun kontan ke ɲa yi maremme. Ken kuna maremu. I ga na tandanti, 100 sere su 15 Gambien, ken ŋa lini Italie. Ken moxo bana ɲani, an na tu nanti gella ga na ɲi 100 sere su ga na ɲi kalla, 15 sere hayan kara, Gambia da. Statistics ke an na wutu kunduwa. An ga na 100 sere su sigindi, riyanu ŋa kata Italie. 15 ni Gambia ni ɲa yi. Kallanun xa, 100 sere su ga na kara, an na tu nanti 15 ken xa ni Gambia renmu ɲa yi. Soninko ŋa noxo ŋa. An xoxonu ŋa noxo ŋa. Ke 15, an lenmu ŋa noxo ŋa. An kismaru ŋa noxo ŋa. An nega lenmu ŋa noxo ŋa. Nke be ga sehene. N xoxonu ŋa noxo ŋa. N nega lenmu ŋa noxo ŋa. N fofo su wa noxo ŋa. Xa? Maremu. Jaha xammilla way seren finkindini. Jaha natalla way seren finkindini. Jaha jikken ga na xose. Hadamaren mella way lungunu an taxa mugini. Sakko a na wari. A na mumu tonŋun kamma. Tonŋu ke ga na koŋi. A na kuru hakkilanto ku an kuruno. Kubenu hakkilen ŋa di jamba. Kunnan gullati sefenŋa. Allahu akbar. Maremu. Koni hakati makiɲe o kunan takasiba. Maremu bari wula tuwaxun kompendi. Maremu bari wula maren kompendi. Maremu ga topi kebe kamma fatan kallen xoreni. Maremu an ga tunda ko sefun noxo ŋa nti. gelli a ga na ɲi terende ɲeni duna noxondi, kan jamaane renmen terene nan xoto Gambiya renmen ŋa. Terende, a no lada ɲa noxondi. Terende ma buro de, tere moxo ɲa burenni. Soxoye, jagonde, terende. Kena soninkaxu lada ɲa noxondi lenki. A da interinka siri de. Soxoye, jagonde, terende. Kena soninkaxu lada xoto ɲani, kuni kingidu sikkiyayi, lada xotu ngani soninkaxu ke noxondi lenki. Ganni, soxoye, jagonde, a do tuwaxu muriye. Kuwani ganni xase soninkara daru, kingidun sikkiya, kingidi xotu, gondamanu sikki, gondama xotu. Xa tuwaxu ke, terende ɲanda ken remplacer. Terende ɲanda sage ken battendi. An ga na haye soninkara daru. Soninkara, taxuraxun kallanŋunten ŋa ɲi. Soninkon kallanŋunten ŋa ɲi. Soninkaxu kallanŋunten ŋa ɲi. Soninkara daru. Xa dangon do darjan do dawlan joppe bakka soninkaxun ŋa, biranbe soninkaxun ga di falle koy. Allahu subhanahu wa ta'ala aya xoren ŋa, ken ga ni iqra, i kundi terende. Allah watino dandi iqra, biranbe o ga da ke ragati o kittun filliya, ganni xase. Soninkaxun derontaxun daru, a dangon daru, a ximan daru, ken ɲano kamma lenki maremme. Mani ɲan sababu ŋa i ga tino danti saran xullu ti Senegambia banŋen ŋa. Mali nta tini sere dan saran xulle. Murtani nta tini sere dan saran xulle. Xa migration nga ɲa, o ga kiɲe ti non banŋen ŋa, o joppe du maxan kutunu nanti o ni sere do kullu ɲayi. Konu do xiri sere do kullu. O kuma du xiri ken ŋa. O tuwanun ku ɲan do gangu sere do kullu. I ti sere xulle. Ken kuna maremu. Ken bire soninkaxu ŋi tammundo fillondi. Ken bire soninke, a nta garana, a nta jambene. Ken bire xasidi maga bodi, besen xonne maga bodi, munafigi maga bodi. Xonne kebe ga xare, xonne kebe o ga da xara, o xirsun ŋa, i xalasinten ŋa kamma. Maremu, ken bire an ga na, an xaranmoxo ga na digamu sikki koŋanda, digan saxanto, nan giri dina ke noxondi, Allah wa birene ti ken ŋa, kun digamu sikkira wan korosini, xa kotan be Allah suxulangana, an ga na, Allah ga na an ɲonki laga. Xa lenki, o na kan moxo di. Ken kuna, o ma ti terenden maɲande. O digamen ga hibe kamma, tere moxo ke a maɲa. Tere moxo ke a nan xawa faraxini. Let's make a choice in the way we travel, in the way we migrate. Let's make a choice. Let's change our choice and make sure we change for good. This is my point. Nke ma ho ko yere a ga kurumbaxu sere toxo di, sere toro di. Ma fofo su ko yere a ga ɲa fi kurumba ŋa sere toro di. Nke be gin terin kana ŋatu nan xotin ke be ga konno. A ra wa ɲaana lenki nke Allah weta, n ga da xirixen saxu du ya do jappe. N ga bangerini kata xaramaxu ŋa. Gelli n ga na ta wara ya xedi. Soron na daba maxankutunun ringa i na ta nta foyatu, walla a nta duyatu. I ra way koŋini ke, munta Soninkara. O nta sebene kata Soninkara. Na wutu 2004. Na lawara lenki kota kebe o ga noxo ŋa. Koye ma dangi o do Soninkon ma birsa me di Soninkan xibare ŋa. Ken kuna. Nke xoni nda xar bello duya de. Nda jappen xa saxu du kamma, xirxe ŋa kamma. Nda saretin siti duwa. Gelli n ga na ta wara ya xeri digamu kudi. Basun tati. Hada ati. Ena ako. A nta foyatu, a nta duyatu. Ŋa to Allah way xembene ke. Xa, An kaman xaranti ntuyindini duya digamu ku noxondi. Alla nti ntuyindini fo xayi digamu ku noxondi. Xa maremu. Xaronan bugu medan dambare digan noxondi. Xaronan sefe medan xurandi. Xaronan tonŋu koy me. Tonŋu ke Alla garini de. Tonŋu ke Alla garini. An ga tun kati Gambia. Ndi terende ŋa Gambia, a ga na ɲi terende ɲani. Jamane sunta development na xoto Gambia. Ŋa statistics ke kinna xaya. Nta latono de. Nta latono. One of the poorest countries on earth, duna noxon ŋa. Gambia na kuɲa di, jamanu benu ga tu yana fukara kunta duna jamanun su. Gambia na kuɲa di. Ngana duguta, ngana pare na daga Google. The poorest countries in the world. The poorest countries in the world. Daga na Google. Gambia na kuɲa di. The first 30. 130 jamana do jamanu sikki. Kuɲani jamanu benu ga ra tun i ga recognize i tuyinten ŋa ni under the United Nations Conventions. Xa 30 jamane kuɲani jamanu fukaraxun da segeɲen bagandi kun jamanu a noxon ŋa. An ga na ɲi fukaraxun murunu, a ga na segeɲen bagandi jamanu benu di, 30 jamana ni duna di. Ke 30 jamane noxon ŋa. Mareme. Gambia na kan sigiraxe. Gambia. O kuna kan sigiraxe di. Gambia fay sigiraxa 15 ɲa yi. Gambia, a fay sigiraxa 15 ɲa yi fukaraxun karanŋa. Maremo. O do Senegal kebe gan tinta. O di gan bana xanne. O di nan bana lada. O di nan bana name xile. A do dambe. Kun pay 30ndi ɲa yi. I ga da birabe saxundi, Senegal ga da birabe saxundi o di naxa, fullunti kamo, ko pucci ndogata. Sinu ɲana ke wura. Mareme. O da ko o sefundi, terenden ga na jamane denne kane. Lenki Gambia will be called the superpower of the world. Gella ga na ɲi xencade kebe ga sakka katta development ŋa, terenden ŋa gelli xencadu ku noxon ŋa. Xo kara xase ga konno moxo be, nanti terenden ɲa ndo xotondi me. A ga na ɲi terenden ɲa na jamanun xa xotondini me. Lenki kota ke, maremo. Ante la ɲi ya nanti Gambia wa ɲaana world superpower. Bawoni an ga na Gambia population ke hence, terenden karanŋa a do jaman kuttu, Gambia ni tonnowa, ma ga di tummindi, walla ni yolandi. Ken kuna maremu. Hakati ma kiɲe, we change our attitudes. Hakati ma kiɲe ban for us to make a choice and change for good. Maremu. A fatankallen xoore ni de. An na Nigeria fay i di xooroye. Gambia yan teren nan xotiya. Eritrea, Guinée, Ivory Coast, Senegal, Mali, Sudan, Bangladesh, a do Somalia. Ku ya lini siri Italy taxendi. Xa Gambia ya nan xoto kusuwa terenden ŋa. Katta wure dan kille ke wutten ŋa maremu. Fatankallen xoore ni. Maremu. Tubabu yogo da ko i discours noxon ŋa. Tubabu yogo da ko i discours noxon ŋa, walla o nan ti sere yogo da ko i discours noxon ŋa, ha sere ke ni tubabu ŋa yi, a toxo ni Richard Danziger. A toxo ni Richard Danziger. A ke ɲa ni Regional Director for West Africa. Kaho kebe toxo ŋa ni International Organization for Migration. So ke Richard Danziger, International Organization for Migration Regional Director for West Africa and Central Africa, told the Newsweek. A da ko newspaper n kayo ga dan a toxo ŋa ni Newsweek. A ti, I understand that there are villages in the Gambia with no young males left. Allahu akbar. A ti i ke da ke ya fahamu nanti debu yogonu wa Gambia. Fonnan xay yugo ma toxi kundi. Bawoni fonnan xay yugun su tere. A su da xammi xore ke wutu. A su nata. A su jikken xose. Nanti, life is not possible in the Gambia. Nanti, good standard of living is not possible in the Gambia. Nanti, there is no way out in the Gambia. Xa, angalenu da ko. Iti where there is no will, there is no way. Of course, ke migration, ke bagwe, a da koy o ku fonnan xayuya, nanti there is no will. So then, there is no way. There is no possibility for survival. Maremo. Soro manime da ke kille wutu kubenu yimenu ga kisi. Soro mbenu Alla ga di kisi. Yangi xore ke, toxe ke, tora ke. Serenda i sarana xasun toxu kara. A bane yani lenyugo ŋa kake noxondi. Maremu sarana xasunda xaranŋundi ma katta grade 10. A da xammi xore ŋutu. A ti ma Barcelona walla Barzak. A ti ma Lampedusa walla Barzak. Nasi mawsuwa Barzak. Teranu ku kille ke wutanu na ke konnanda ŋa nanti finu filiyana di kalle walla bire. I menu na ke konnanda ŋa, i akidan saxunte ɲana ke kamma. Wallahi. Terende ke ga yogo, falladun kille ke ga yogonu akidandi moxon be, a gi xammindi moxon be. A gi ŋannundi moxon be. I xalasinte ŋa katta i moxon be. Wallahi, i ga na xalasi katta dina ke, ke moxo di. I ga na ti giden dan giri batten da, giri, a gilli batten da. I ga na ti yittitin xoren dan ti, bugin kana bakki kana ya. Wallah. Ntandan keni maha, keni akida ɲa nanti, kallen do bire ɲani. Nke mari na kon soronda nanti, ke do ke ya nan. Xa, hibe gano, monan xawa engagene ya nan ken wutu ba. Monan xawa dungene ya nan lo kelli ba. This is my point. Hibe gano anke ŋatu, nke watu. Anta sere sudan mukke di a su watu. We are living in a contemporary society called the global village. Dunani debillen bane ya lenki. A su wa me xala, a su wa me seda. Fofo su ga duda, duna tattu ku naxati, duna gombongu ku naxati, duna tonkongu ku naxati, kimbakka ken xenna, sahilindo bambukunga. A su wa me xala. Bi ke ma fo kurumba ko yere. Digan kurumba ma ko sefen ka di yere. Sefen ka kurumba su ma ko yere. Fofo su ga ko ŋini yere. Hakkile warande ɲani. Bari o menta meda. Ken xa ndo ɲa medan o me ganta meda. Bawoni Allah yimme ti Qur'ana dire ken woni. فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Ken kuna mare. O ri a ta na me hakkilun warandi. O mari na me jalagi de. O ri na me hakkilun warandi. Xa o ra way du jalagini. Ti xibaru ɲa moxo. Ti xibaru ŋuti moxo. Ti ro moxo ŋa alxalanu ku noxo ŋa. Maremu. Ken kuna. An ga na hay Afrika. Dalla traumatise ni. A dalla torene. Fatan binnara dalla traumatize ni. A dalla torene. Xa, mani ɲan sababun ŋa, ke Regional Director for West Africa and Central Africa, a ga ni Richard Danziger of IOM, International Organization for Migration, a ga ti, I understand that there are villages in the Gambia with no young males left. Allahu Akbar. A da ke ya ko de. A jaxa debun ŋa du da Afrika, debu benu ga da tu, fo nan xayen ti di yimme. Lenki kara xase, an ga na lafi xeyini nan ta sere yimme kitana. Ke ga da ke digame ko, n ke hakilen wuru katta Soninkara yi. An ga na daga Soninkara kara xase. Especially bolonŋe ke di. An ke be ga da ɲonkin gaga. Ti, nan bireyen fo kallaŋunten kitandi kara xase dun konda. Ken xammi xoreyan dan girindi. Maremu, an da Saharan boxu, an tore, an tampi, an xubusi, an xuma, an dulli, dakkunda laga, an da tampiye su wari, an da geji kara, an joti, an kanu, kanuye su xempa. Alla ran kisi, a da londi. Kotan be an ga kiɲe Italie, tampiyen joppe no ɲa yi Italie. Discrimination. Soron ŋa n fayini ti yaxe be ya, yaxe be ga da tun xanuyen ta da batten ŋa. Soron ŋa n ragane ti kitten ŋa, ɲexunta, roxoyen do ɲexuntan kitte. Soron dan bismillah, roxo maxantaxu noxondi. Maremu, an ken koto koto, an duru koto, an duru koto. Ma Alla ga da kille koyan ŋa, kayti kite ken noxondi. An ga boli yanqini dingira yogo restaurant yogo di. An ga kabine susene xaralla yogo noxondi, xo bi ke silla yimme ga France moxon be. An ga banki yogo di. An ga banki yogo di. An ga kun joxun susana. Xo bi ke silla ga toilette suse ŋa France noxondi moxon be. A do xolla yanqiye. Sans papier ɲaana ŋa, kayitin tanŋe ɲaana ŋa. Kayitin ha kite falle. Meccen tammaxa. Mecce be ga ra wange sunu katta bireyen fo kallaŋunten ŋa. Maremme. An ga da xalisi buccinu benu kita. An da kun wara katta kara. An da xubun sigindi kara. An na daga kara xase bolonŋe ke noxondi. An na kaɲe. Yogo da kompo karagi sigindi. Maremu kun kompo noxon ŋa. An na daga ɲi yaxarin xason bane ya na no. Faba xasun bane ya na noxon ŋa. An ga na fonnan xaye wari kafiniya. An na to n gida yaxare yogo a na ga kori taxunu i kinan kan noxondi. A kina ga da wara. Wallahi me ga murti a ga ri kafi sarana xasu. Ma maremme an ken da simma ke regional director gara. Ke ma gara de. Ke ma do soninke ɲa digamu bantato. Ma da soninke ɲa interview bantato. Soninkara, i ti lensiru ɲanti terene. Wona taxanun kutindi dudi. An na mugu nanti an ga na ɲi seren, an ga na ɲi seren sponsono. Mexo a na ɲa lensiren ŋa, a na ɲa yugu xoren ŋa. Taxanun ke, an da kullo kan kalasi de. Ku benu ga sarana xasun sorogono. Soxo basu i ga sikkiya, an wu jom dimma, an wu jom dim paba. I ga suwan karana kan noxondi. I ga soxono kan noxondi. I ga kan xaji misunda barni. O ma kunke ro rakkeya. Karanko ɲeni. I fin gabenni, i moxon gabenni, i nta fahami. I nta dunaya xala. Ku sefu ya no rakundi kattiya. Maremme. Xa? Maremu hakatin kiɲe, o no hakkilun jakkan bagandi. Tubabu ɲanda ke ko. A tonŋono xa, a ma gare ko, a da digan sahande ɲa ko, a ga ti fatanbinne ra, nke da du wara noxondi, bawo ni nke ni fatanbinne ɲa yi, ni fatanbin soninken xa yi. N da du wara noxondi xa buruxu baraxa. Allahu akbar. Kalle nan pasu yagu. Koni ke digame da sere gabe toxinda di de. Mone ɲani ŋa fabankan noxondi. Fabarenmu. Fabarenmaxu ŋa da sere su girindi. Maremu nan kitten kiɲe. Gelli fabarenmaxu ŋa na be girindi nan talla fi mone ŋa jarana. An ga na ke kille wutu. Na nimisi. An na nimisi. An na muru gunne ke noxondi walla ji ke noxo ŋa nan xani katta fabarenmu kuya. Kudo nan sumpu tallan soni andi naxa. Xa. Nga muku français nu ŋa trop tard. Tardé ɲa. Xa, gelli ta xalle mayogo. Ke ɲa ga da monen landi. An ga giri. Mare. Ke ɲeni ŋa ti xammi ke. Bancire ŋa di, bansire ɲa di. Xa, konu da gillen ne wondi. Mare mu masala ke xote ɲani. A xote, xote, xote ɲani. Konu da gillen ne wondi. Konu kitten na gillanu wure. Bagwe teranu. Konu ni terendini. Konu kitten ni wure. Maremme. Ke jabe ŋa sere su maxa. Ke tuwaxu ŋa sere su maxa. Xa maremu. Alla nta dalanu 10 kinni lemine ŋa kara a nan xara. Xa biranbe a ga na kiɲe Italie, an na wujune dala wara kattay. Bawoni anti a ɲagunu a ga na ɲi Europe noxo ŋa. A na ɲi na an xa ma sponsor, an xa ma kafay. A ga na ɲi yere, a ken da kalle do bire wutu. Gelli Alla ga na daga kisi kalle, a ga na ɲi Europe yere, an xa ma lafa ɲimmen jimindini. An xa nan somen taxu bappen ŋa, an nan wujunen dalan wara kattay. A ga na toxi ji ke noxondi, an nan kitten kiɲi hangala fa kuttu. Gella a ga na kare xadi, an nan giji men kato. Nanti n kan da kari fulani kan kari kunda n kan da rondi Europe. Maremme. Xalasi yelle. Xalasi yelle ke golle noxondi marem. Nke xoni, mbay xalasi ye ke a murunu ŋa kora walla. Soro ni giji men kata ke ɲa. Na soro sikki a rondi. Wallah. A ko ŋin ke da ŋa nta ɲemene. Xa, soro me yuga da xalisen xay soronda. Kun ga toxiya noxondi. Inta tinanda nanti. Soro sikkiyan karindan ke noxo ŋa de. I kurunu ken kamma. Xa i do nimisiyen fo xoore ŋa taxunu. Banan bananŋe. Ken ɲan tinanda. Nanti. Ke seran nangam yan karindan ke kille de. Ke kille maɲa. Walla seren konti be ga kara inta ken. I ga da soron be nu rondi, i ni giji men katta ti ken ɲa yi. Kudo an xa ga konno seren be dan, ken nan dan xa ni lensire ɲa yi, an xa ni sere sobe ɲa yi. Kari fulani, kan kari kunda. A ga jaman kari. A da soro sikki ya rondi, a da soro filli ya rondi, soro na hadinda ken ɲa sponsor. Allahu akbar. Biranbe, ku an ga ra ku soron be nu sponsor. I wuyi ŋa ma kiɲe xari naburu muriye ŋa. I ga ɲi kara xase. Alla danke warjaxa. An mi sponsor i nan xara. Hay ga kiɲe Italie. I ga kalle do bire na xa. Anti. Yagu nan pasu kalle ya. Kalle nan pasu yagu ya. An ga man kitten kafu ke a ga na ɲi Europe. An kalle ɲa nan pasan nan ke ŋa. Bawoni a ga na ɲi Europe, an ɲagunu wa. An kalle nan pasa nan ke yagu. An xa da xalisi yonto kattay. An na xibaru ne wondi. Xa, na do ke no koy nanti, o da sareti ɲa wara faren kane. An ga na konti lenki seren be ga da wure dan kille ke ra ga na le. Xaraŋanu do xaranbalini noxon di, an te laɲi nanti xaranbalin xa na gabonta xaraŋana ŋa. Mecce gume. Meccen tuwanbali ɲanan gabonta mecce tuwanan. Soron benu gara ke kille wutu nalli. Meccen xaranganu, mecce gumu, mecce nga kubenu maxa. Kunga taxunu kara. I jikke ma xose kara di, i ma kuti kara di, i ma nexu kara yi, i ma ɲexu kara yi, i ma nata do dingira yi go. I natana do kota kebe ga rini, i nan xawa mani kitana. Kire gi maxa, i fay ke ɲa gollindini. Xa meccen tanga, amma xara. I ga nan toxon sadi gondamenga antatu. Mecce tuwaxun tanga. Maremme. An ken na fi sugandini a hibe gan xoto bakuwe. You will make a choice more dangerous than bakuwe. Xa nata. A di n ke logo, a da n ke logo, a da ke logo, a di ku logo. He, an na mugu nanti o ma tugunere men kiɲe Libya. He, o na talfono ŋuro na me xiri. He, an na mugu nanti o faban bane kare kiɲe Libya. O na talfono ŋuro na me xiri. O ga ma kerondi dunano kana de. O ga ma dema na kiɲeni na karandi dunano kana. Xa a ga na kara jike noxondi dunanta xa kana. Allahu akbar. It is in the mindset. A na yinkolla ke a noxondi, simme kanan xawa faraxini. O nan xawa o yinkollanu ku a salan xunu. O no simme moxon faraxu. O no hakkilun tallan gollindi. Gelli ga level 1, o ni deni level 2. Nke xoni. A ga na ɲi ke kille di, xalasiye ŋa demande ɲimme noxondi. Ante la ɲi xon kame su, 90% demande ma xalasi. O da ko a gelli masalan joppadinŋa. Lenko mari sefe buri nanti bi ke an digamen gemu de. Ke mo ke ɲare lenki. Tonŋu xa ceke, la xonan ke ɲa korosi o na ro me kitten noxondi. An ga na seren dema kara, nan xara kara, xa a na ɲi demandenga katta seren be, ken hala hintenga demandenga de. Bawoni an ga na xonne ko gajanda, an na xonne ko butin xana. Bawoni gaja gada wara do buti, buti anda du timendi. Ken kuna. An ken be haga taxunu kara. An ga da ke ŋanne siti nanti, i ga min dema kara. N ga na kiɲe kalle do bire na xayini ndemana, an ke ɲa hakkilun da njamba. Kono an ke ɲa hakkilun da njamba. Bara an ke ɲa simme moxo ke maɲa. I kulla wande mana na buru funse ke yawo. Bara an ke nga dangi bone be, an ga dangi tora be do toxe ke be do katunde ke be do toronkarande ke do dampunde ke be do roxo maxantaxun do dullen do dakku. Mareme. Do jotiyen do kanne be garan kita jike noxondi. Mareme. Ti do duna ero ke do dala ke natan battenŋa. An ga ɲa simmana nanti kubenu ga kara lemburu ɲani. Bawoni yogono hagiriti ke xanne. N gira wa Europe sino 10, a mo kankara. Yogo hagiriti kenye. Kenye ni ngati, xamminu kunta bana. I ranta bano no, o ranta kun su konno. N ke gida wa Europe sino 10. Sokkin kompe ɲano kanne. N gida wa Europe sino 10. Dorin kompe ɲano kanne. An gida wa Europe, an bara ma dulli. Daku bara ma laga. Feton tanga. Xa, amma kawa an gida ɲiye ŋa Europe. An ken ti, kubenu ga an ken kamma, i ga an gida kamma. An da ku ɲaɲa wari fonŋa, an da ku ŋaɲa fayindi fonŋa. Dina le an ken birendi. Dina nga do yamari nanti an nan Alla kufa ne manun kamma. An xa gan pasu soro, an nan fayindi katta wure dan konŋa. An xa gan pasu kubenu ya. Mareme. Bara an ken nata do kambulun koɲa. Ken bire Alla ga da nema be kinange ŋa an matu. Yogonu ni gidanu kana na wutu Gambia, ma i ga ro Libya. Ba tara lemme ɲani, ba tara nsere ɲani, an ta fofo suwa Europe, kirti karta. Xonu ga na kiɲe Europe yimme, i ni rakken kutu i gidanu yimme. Yes. Xonu xa ga na kiɲe, i ni rakken kutu i gidanu wa fereng. Xonu wa ɲini ke tampiye su noxo nana i na ŋanni bure, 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 bure ɲani katiya, kati fabaremme goye. I na ti, an ken tatun ken fabaremme ga Europe moxo be. An fabaremme goye de, a ga na yere xatanta ɲaxamana. An ken kara, an ɲigene tanu sikkiya. Europe yere, a ken ɲigene tabaneya. Xa, an ken na ke kille wutu. A ra wa ɲaana an ma di kanŋun bora di gaga di kinanŋa. A ra wa ɲaana bera yogo kuti. Bera yogo boxi da kinanŋa. Xa, an ken do ŋanni bure ɲaana kattan soronŋa. A ra wa ɲaana xa bera an da, an saranu di bera ɲa boxu i ga ra kinanŋa. A ra wa ɲaana an ma da kanŋu ɲa bora da kinanŋa. An ken ma kawandi kesu di ŋanni buren fo xoren ke ɲaana an sondomenŋa. Nanti ŋa ga na kiɲe Europe. Ni na ke tambo, ke tambo bure a ɲaani. Ni tu ga na ke fo bure. Maremu. O na ɲille kata story ŋa, ŋa da story ke be joppa. Yaxarin xase be wuyinga katta 70 sine. A di kina, ken wuyinga katta 80 sine. I ga da ren baane be kita. I da renme ke xaranŋundi katta grade 10. Renme ke NAF syndrome nga muku ndongonunga. Europe natan jangiron xosi a sondomen logo. A da sondomen kufa. Lemine ke NAF. A ti Europe ta. An ta noku su walla ma Europe. Ken xa bagu yana non bana walla. A ti habani berambo, a habada berambo. Lemine na killen wutu. Nan dangi do jamanu benu i ga dangini ya Mali nu telle, Senegal nu, Mali nu, Burkina Faso nu, Agadez nu, Niger nu, na lima Tripoli. Maremu, sado a ga kiɲene Tripoli, i da kidnap. O su ya xinga video nu nga social media ke kamma. I da ke maremme ya katu, na katu, na katu. I da ke lemine katu ma ga horen ficcana. I da mobile in tinton day nanti a nan sefe katti soronga. I da mobile in tinton day nanti a nan sefe katti soronga, a na tuwindi soronga nanti fay kalle do bire ya naxa. I na yonki lagana walla soro kunan xalisi liti. Allahu akbar. Saranan do hinneye. An ga na lemmen xannen mugu ken ga nta jemundi, an fata ɲintun suwan sikki, an sondomen suwan torene. Allahu akbar. Saranu ga da lemine ke, lemine ke ga da menjaŋu benu nom ban xiri, i ga daga kini sarana ŋa, lemine nan digamu yimme ga, nan himpen segendi na yankandi kendo digantanu ku naxa. Allahu akbar. Saranan sinne jalan mamandenŋa. Sarana yaxare. A ti kagun yugo ke danti, i ga kabe noxondi minan ke ɲa gagata. Bawoni, xalisi nangamu be ga koŋi. Maremme. A do Gambia kawaye nga alhala bedi. Fukaraxu be ga Gambia. Ma ga da segeɲen bagandi, an telle ke rokunten kita komax. Ti lemme ɲana Libya, i da kidnap ya, xalisin kininŋa, hibe ga telle wujunu dala do fo falle, walla wujune dala do fo, nanti, nan ken kini kidnappers nunŋa. Maremme. Kudo nan ke lemmen wara, ke lemme gana ware jogunu xara wara gana. Leminen da, na katuwa ma ga horen ficcana, ken moxo wani. Lemine ke da i da contacts nun dabari. Xalisi sumundi, xalisi ma kite. I xosi, i ka ke, yugu xase ke do yaxarin xase ke ga kabe noxondi, i da ke muma ɲa gaga, nan daga luwasi ŋa. I da xalisi xoto ku du maxa, i da xo wara katta remmen ŋa. I daga luwasi ŋa. Allahu akbar. Maremu i na ke ɲa noxondi, i da leminen wara. Leminen li Allah tiga, a ri jare, maga saxa. Allahu akbar. Jaxa lemine ke ga ɲi ragande ɲimme noxondi. I da tanun xoso, a tanun xosonte ɲana wure. Bawoni ga ɲi wurunu pour i na maxi raga. Ku da bunu marfa ŋa. Kita, kun marfa funsu, baramay batu. Kun kori jarene. Kita lemine ke do ke jikke yani. Bawoni a ra nta xarini ti Sahara ŋa. Halla sageyen ken tadi. An do soron na masala ku benu ga daga Libya. Ba halla sageyen do na gejin kara kanine enne. I ti, an ga na kiɲe Libi Tripoli na gejin kara. Afiya na ken ɲa di, newoye na ken ɲa di. Halla sageyen ken an sere na ken simmana. Mansa kunda ɲaga ma abiyo liti na lidanga. Tanke nga sagene di ken desariya. La abada. Awa lemine ke do ke jikke ɲi taxunu. Nanti xalisi kebe ga wara kattiya. Katta ku benu ga da raga, kun ken da wara fina. Kun ga da wara, a ri saranun xirina, Alla tigani nuwari. Nanti keta, a toxi xalisi nga xadi, i ga rawai, a ga rawai karene, parce que i ranta xa yillene. C'est trop tard. Mare mu ken moxo ani, saranun lasame xadi. I ti kunda kammu mangaga de, i na luwasi ɲa. Lemme keti, xaruna toxo Alla maxata. Mare. Kelle meri, i ri xalisi wara kattayi, a ri fura gumun tuga. Deni geji lakkenga. I ga da deni geji lakkenga. Mare. Remme do xuren noxondi. A ga ro xuren noxondi. Xure ke daga bote tiya jin noxondi. A kinga xure ke be noxondi. Tansege do ho sere fati ken noxondi. Alla, a ke ma fati ji ke di de. A ma fati ji ke noxonga. Lemine ke ri kare na li Italie. Na lo Italie. A ga di saranun xiri nan diro Italie. I joppe Alla tigana. Alhamdulillah. Sasa ke, i do tampiyen di halle koy meya feren. Awa leminen faya da tampiyen joppa Italia. Leminen da tampiyen joppa Italia. Nan xuta ga ɲi Tripoli yimme. Katunden kenta kamma Italie de. Yo, katunden kenta kamma Italie. Bari mani tampiye da kitano, a ga da hibe jigi, a ma ken wari. Xure ke daga bote tiya jin noxondi. A kinga xure ke be noxondi. Tansege do ho sere fati ken noxondi. Alla, a ke ma fati ji ke di de. A ma fati ji ke noxonga. Lemine ke ri kare na li Italie. Na lo Italie. A ga di saranun xiri nan diro Italie. I joppe Alla tigana. Alhamdulillah. Sasa ke, i do tampiyen di halle koy meya feren. Awa leminen faya da tampiyen joppa Italia. Leminen da tampiyen joppa Italia. Nan xuta ga ɲi Tripoli yimme. Katunden kenta kamma Italie de. Yo, katunden kenta kamma Italie. Bari mani tampiye da kitano, a ga da hibe jigi, a ma ken wari. A ga da hibe xammi, a ma ken kita. Simmen tampiyen da a sondomen logo. Mare mu an ga na ri Italie, système wa na Italie. Lemine ke ken ɲa daga kita. O na xonne kon ken système de. Mare mu système ke ni maniya. An ga na kiɲe Italie noxonga. Système ɲani maxa i na, système ɲani maxa i na ti the EU hotspot PDF approach. Ken système ɲana no. Implemented in Italy and Greece late last year. Xo système ɲani maxa, xo i kille yani maxa, kille be ga ra moxo ngemundi. Soron benu ga giri Gambia, an ga na di bana ngiri Gambia, i kun kame su 75% assurance ɲani maxa, nan danke ga na sukuru londi asylum inta kinnanga. 95%, sorry, 75%. Mare mu ke yani maxa nanti 75%, i na do ke ɲa nanti, The Gambia is a country with asylum recognition rate below 75%. They are defined by police as irregular or economic migrants in a screening exercise that takes place before they are allowed to enter reception centers. They are not allowed to get legal advice or humanitarian advice. Maremu, ken ɲa sababu ŋa, Gambiyanko ga na ri ta, Gambiya nta jamanu di, jamanu benu ga ra tu, i ga n xawa asylum kinniya kayiti. Xo, kame su 70 do taxuraxu 5, ken na koyi nanti, Gambiyanken ken do ken nta xawa. Bawoni asylum ga n xawa kini na ŋa xanne be ken to ku maxa. Gajaŋe nta Gambiya, gajaŋe be ga ni sababu ŋa an ga kanna nan da ɲonki lawa bakatay. Gajaŋe nta Gambiya, an ga kanna nanti dulle lawa lagana ɲonki nan buguday. Bugudo ken ŋa. Gajaŋe nta Gambiya, gajaŋe be ga ra tu dakura wa an karni. Ken ɲa sababu ŋa Gambiya, soron benu ga ri ni ti bagwe, i ni hilli irregular or economic migrants. Na faamu. So ku soro yogonu, ku Gambiyanko, i ku ɲogonu ga na ri système ke noxon di, i na 7 days ya kinniya. Pour i na ɲille, i na daga Rome, i na sage katti banŋe. Système ke nti ku recognize ne fereng, ke ɲa late last year. Xa, seren be ga ra tu, a di beranga ga tahana. A yilla i di kammu manga ga tahana. Ken na biyen kitana kammo ko nanti ke wa yille ne katta Gambia. Maremu. A xosi bugu, a ke mari kampun taxen kita. Bawoni a ma qualified. A ga na ro xa nta asylum xa kitana. Kita Alla samanten ŋa debe ke noxon di. Maremu, o suratu nanti la samay bure a na high blood kinni seren ŋa. Simme bure na high blood kinni seren ŋa. Sunuyen fo xore a na high blood kinni seren ŋa. Maremu, kota bane, i daga lemine ke ɲi. Sakka. Train station inda karinte. Allahu akbar. I daga hay, sere ma katu. Sere ma fofo su ɲaŋa i daga karinte ɲino. Alla daga ɲaŋ, i da fitirindi, kappalle muku, daga ti i ci watuwa. I wa Gambiyanke ke tu. Maremu ken xibare, kappalle mulli karaxase xiri, na ko saranun da. Nanti, a, xaren men kari fulani, a mini jillo xo de. Maremu ken fure xa saganden katta Gambia, ken daga ɲan nan faren segendi koran kamma, fofo suwanta xotonta ken, katta saranu kuya. Nan ken fure wutu xadi, nan ken ɲillandi katta Gambia. Nan faren segendi etasin kamma ken ɲanan ne wonday. Lemunu joppe bakka katta me Gambia remmun ŋa. I wa me yagana. Ɲagande ga ɲana internet nun kamma. Kudo ke fure ga sagene Gambia moxon be. Ya Allah. Koni ku saranu an wu. Koni ku saranu ya wu. Gambia remmu benu ga tunŋa ŋa ku ŋalli kitten kafu me nan ke fure sagandi katta ku sarana xasuya. Alla daga ɲa fure ke saganden noxon ŋa. Xalisi bucine ri toxi. Iri ken xalisi kafu me, i da kini saranu kuya. Xa maremu. Saranun kume i beran ŋa, i kume i kan ŋa, i kume i naburen ŋa, i kume i remmen ŋa. Ti bagwe. Jaxa jaxa nan kiɲe Italie. Ken ma holla ku ŋuɲankane. Nan kiɲe Italie. Ken ma bire kallaŋunten kitandi an da. Nan kiɲe Italie. Ken ma ɲa an do mone be ga bugu kara. Nan tangana kiɲe. An xawa fabaremmu. An ga toxen do toran koyniya. Ken ma, ken ma gandi. Nan kiɲe Italie. Xa misire be gandi. Nan fabanka ke karana sigindi. Jaxa jaxa, Italie n kiɲe ma ken dabari. Maremu. Xaro nan sage falle. Ke digame su be ga ɲan kundu. O ma kiɲe o pointi ŋa de. O ma kiɲe o masala yimme ɲimme. Lenki kota ke, hibe ga da bi ke sehende, hibe ga da bi ke toro, hibe ga da toxi, hibe ga da sondome xasa yenkini bi ke. Ken fiti. Mare mu benu ga ɲi kalla Sahara ke noxo ŋa. Jaxa ke mo toro, kalle ke mo toro. Soron benu ɲeku ŋa di i ga jin noxo ŋa geji xore ke noxondi. Jaxa mare mu ke mo toro. Xa mare mu. O na xa hakilun warandi nanti kota kiɲe indi Gambia. O ga da ke time kebe ko. Na wutu 15th century. Biranbe Atlantic slave trade ga ɲi duda. The triangular slave trade biranbe a ga ɲi duda. O da soron wari Gambia. Nanti ke o da soron xibaren xara Gambia. O da filmunun fayi, ga da filmunu ku dramatize. Xo wano a toxoni Roots, Alex Haley. American, a black American, Afro-American man called Alex Haley. A mama karagandi ngiri Gambia. I na ti o ga konno Gambia, o na ti Kunta Kinte Kisimari karagandi. Mare mu i ga ta nanti Alex Haley, a do George Haley. George Haley, i demi ke ɲaana, sorry. Sorry, George Haley ke ɲaani a kisimari karagandi ke, i demi ke ɲaana Gambian ambassador ŋa. American ambassador to the Gambia, George Haley. Alex Haley, ken xa na kisimaru ku wa noxo ŋa. Xa Alex Haley, a ke ɲa nda kitaaben saxa, kitaabe ke toxondi Roots. A ke ɲa nda Kunta Kinte film ke dramatize. Mare mu xara ga fiti film ke, o da xara kitaabundi nanti. Ken bire, tubaabunu ga ɲi komon lagana biranbe o kara xase. I ga na xoro yaxaru laga. Allahu akbar. I ga na xoro yugu laga. You see them kicking and wailing. Nanti, they will not go and work for the white man in the white man land. Ke ya ni fikiran ŋa, ke ya ni simmen ŋa, ke ya ni akidan ŋa. Nanti i kun ni xoro ɲa yi. I kun nta telle golli fonkullen da. Fonkullen jamaanen noxon ŋa. Fonkulli yogonu na sakkallen ma xu muru yogonu maxa. I na ti i kun do fonkullen nta sakka. A kota. Yagun nan pasu. Kalle nan pasu yagu ya a kota. A kota kunda kalle ya sugandi yagun kamma. Xo, an na ɲugon wari tubabun fombinne. Sorry, tubabu. Bawoni a kota haro fatan binduku dina makiɲe gabe yimme. Gabe wano ken bire silamaxu ken ta yogonu maxa. Bari ken di moxo su fatan binnaxu ke valoru. A do xoraxun valoru. I ti na fonkullen i kun do ken ta kafini. An na yaxarin kuson wari. A win tammu do segu. Maremu, bari wula tuwaxun konbe. Biranbe hatan binnara, hadamaxun ga ɲi gijinben kattati xoraxun ŋa. Kunta Kinte fimu ke fayde. Sado jolxo nga rono Kunta Kinte. Ken noku tewoya. Ken noku xotoya. Awa xari yaxarin kara, o da yaxan nan xusonun wari. Makati Island Division, an ga na daga non MID, sasa i ga tini CRR, Central River Region. Dingira ŋa no i ga ti, ken dingira bana ni na no ɲa hilli Janjanbureh. Dingira ŋa no i ga tini the slave house. Dingira ŋa slave house ke noxondi i ga hilli the dungeon. O ga ro ken noku do history teacher. I da xolla ke go koyo ya katta gejin ŋa. I ti yere, yaxarin xusonu ɲi du fitana yere ya. I ga tini kun do tubabun ta kafini. Soninke ŋa ga na ɲi i na ti tubabun nanti, nke ni soninka lemme ɲa yi, nke ni xore ɲa yi, mallinke ŋa ga na ɲi i na ta nanti, nte mu foro diŋol ti. Nte mu mandinka foro diŋol ti. Fulle ɲa ga na ɲi na tanna min komi dimo pir. Min komi ɓiɗɗo pullo dimo pir. Mi fijata. Nta sangana. Nte te tulunna, nin tubabo te tulunna. Nte la saya, wala fisiyata ɲe nin tubabo ye kafu. Nkallen nan pasinda ndo fonkullen nan kafi. Na saya le fisiyata ɲe, ŋata joyya ke tubabo ye nte foro dimma. A kota, foro diŋonu benu ga ɲi ken moxo di, xoro lemu benu ga ɲi ken moxo di, dimonu benu ga ɲi ken moxo di maremu. Wallahi, i da du fitta gejin noxondi, ɲexe xorundi yiga. I da koyoya, makati no. Slave house, dungeon ke. A kota. Tubabu ŋanati wa jolxollono xatan binnenŋa. Katta America. Mareme, fofo su nta xotonta kenŋa. Xa, a kota Alla da feren kiniya, a da semben kiniya, a da hakilen kiniya. O kamma a kota. Xa, o soron da ke hakile kita, i da ke tuwaxu kita, i da du fahamu nanti, kallen nan pasu komaxu. Bawoni roxoyen xempaɲani. Ɲexuntaxun xempaɲani. Yaxarin kuso be ga da du fitta ku geji xoru noxondi nanti i kunta telle golli tubabu da. Fonnan xaye be ga da du fitta geji noxondi nanti i kunta telle golli tubabu da. Maremu ke ŋa beni de. Over 12 million peoples were taken. Over 12 million peoples were taken from West Africa across the Atlantic Ocean to the West Indies and to the Americas. Seren be ga n pun million 12 fatan binne, i da ke ɲa Ghana. The greatest crime ever against humanity. The greatest crime in the history of humanity. Xa, a kota, xorondi xoron gollun dabariya. A kota, tubabunun do Ghana de. Xa i da tun nanti o ga kubenu ganana, kuni xoro ɲa yi pir. Xa lenki bil aks, lenki l'inverse, lenki is the opposite. Lenki a ɲan bantanayi, bambure, o na ke ɲa di lenki kota kebe o ga noxon ŋa. Lenki an nan fabankan gaga. A su xeyen, a na gage, a na ro sere bane di. Maremme. A su xeyen, a na gage, a na ro sere bane findi. Famin su ga da jikken kita seren be len siraxundi. Kille kebe an ga n xawa bakka da yi visa. Nta ke murunu de. Bawoni visa nta kite, visa ŋa, o ga n xawa killu benu kita jokkini pour nan visa ke kita, o to o nta kun jokkini. Kita o ti shortcut, ken toxo ŋa ni bakuwe, o xay ke ɲa jokkini. Ken bire, an na daga sahan ŋa, an nan kaccun xobo. Mare mu maxa da simma ŋa sefe kebe kono turintan sefe ɲa ni. Xalisi be ku suraku ga wutu. Ku bataran soro benu ga Libya ku suraku. Ku besen xonnu, ku xasidinu. I ga fure kebe xobono ke manan fure, an ken xalisi da ke ɲa wutu, i ga daga manan fure ndabari. An xalisi da ke ɲa wutu, i ga daga furen babaran xobonan furen pempe. An do yogonu ga na digamu yimmenu wantina da o ku yimmenu an do furen pempe. Wallahi, billahi, tallah. An do soron digamu na i na tandandi bike, nke yimme o fure ŋa ɲi pempe ŋa, nke yimme marton fa nka kiteni peregunu ŋi maxa. Xonu na tandandi bike, wallahi o fure ŋa o ga ɲa pompini nke ma ɲa futene. Maremme. Ke ɲa wureni, n digame ke wureni ke ɲa nanti, an daga saxandi, an da kaccun xobo. An ga da kaccu benu xobo, an ni kini xonnun ŋa. An ni kini xasidunun ŋa, besen xonnun ŋa. Soron benu ga ma fatan binnaxun dero. I ma xoroma, I ma xanu, i ma kawai. I kundo raga marchandise ɲa yi. I do ɲa raga yokke ɲa yi. Hari marchandise da ke ɲa dero nan kutoya. Bawoni hadamarenmen ga na ɲi marchandise londini hure ɲimme noxondi. Awa kanna nante hure ke ga na yole, marchandise ke wa toxina di. Anta la hini marchandise nan toxa di maremme. Bawoni a mana fi hure na yole. Hure ga na yori marchandise toxina di, a ga na toxa di kenna, kenna kasara ɲen. Bari sere be ga ma kawa ŋa. A ma kawan buguraxe, a ma kawan dambe, a ma kawan name, a ma kawan xile, a ma kawan kanne, a ma kawan fofo su, a ma kawan hadamarenmaxu ɲimme. Maremme, an na du kini ke ɲa yi. A dan siti kinkiri ɲon koɲo. A da huren pompi ti an xalisi ŋa. A da huren taga ti an xalisi ŋa. A da londa noxo ŋa. Ŋa muku soro ku yimmenu. O huren, i do huren yonto, i ga kumbanani i go huren yonto. Nando i go na diga menate. Ku bito i no huren yonto no wa. A ɲimme ya xe ŋa geji ŋa. Wallahi. I na huren yonto jin noxo ŋa seren ta dan batte ŋa. Inta harti nan dar nan sire kiɲande. Hure ke ga sege jin kamma ta, i daga i taxu. Kahwa. Nasrab. I na dagi i kafenu mini. I na doge ɲa kahwa. I na dagi kahwanu mini. Walla i sayinu mini. Allahu akbar. Haren ga na kiɲe nanti dandi huren tummi. Ken birani ga tallan sawarni nan daga hure tana pempe. Soron benu ga tohi ken hure di, a ga tummi, i kunga Itali kontin noxo ŋa, i kunga Itali. Gelli hure ke ga na tummi ti Itali mbanŋen ɲa. Alla ga na ku benu ɲa wuyi gumun ŋa, i na kun jaba baka wuyi loxon noxo ŋa, i na kun bagandi. Wuyi loxo ku, ɲexunda fonu yiga, xonu wano, i na kun mallinko ŋa tini bidan ke su bade. I na kun xori bane jaga. I ni tiga noxondi. Sere nta sallini kun ŋa xara abada. Allahu akbar. Silamen lemme. Ke lan xoxo. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ke ɲa na kun maxa. Kun golli ti ke ɲa yi. Kun tonŋo. Alla ga di warja xibe di. I bire ke ɲa noxondi. Xa, ku jama lagare ti, la, Alla warjaxe ke, kara xase taxendi ken to bakka. Maremme, ke no kuterin ga de. O xoxonu. I kun tonŋo i kite fo ɲa di, angalinu ŋa tini be da, try to live within your limits. Maremmu. Maremmu. Nan tolla gantan gorendi. Maxa duɲan samba nan tolla gantan gorendi. Ken kuna. I na yogonu bade mass graves. Mallingo na de su bade ro, ko i ga sin, sin ga na ɲa maxa si yigo be an ga da xanu a ga na kara. An ga tele kun xoren jaga moxo be ni tiga noxondi. Ɲaxu ŋa ra ku benu yiga, wasalam, ɲaxu nda ku yiga. Suraku ŋa ra ku benu buru, suraku nda kun buru. Mare munna do kenu ko nanti. Lenki jama lagare tere moxo ke wonan xawa ke ɲa faraxun. BK Silla is not against terende. Xa tere moxo ke, I am 100% against it, especially this back way. There is no amount of success. Sere su nta wurgintaxun do kana daga yen kitana di. A ga ɲaana sababun ŋa. A ga ɲaana sababun ŋa. Nke ga sere support na di. Nke kappalle mun do menjangun do mare mun benu gin ad ni Facebook. I ga ti Libyan banŋe ke. Nke nda laway digamun o na masala. Bari n position na ken kurandi na ŋa nanti nke koporo. Anti maxa ŋa xayini katta sere nanti kare geji. La. A typical example. Lemine go ɲi xaranŋa Murtani. Nda da lahidun kini me. Nta da nti. Sunxaso ke sunxaso danginte. Ndilla. Nti a nan daga ni saranun wari a ni kuɲi. A ga na dagi saranun kuɲi, a nan xaralla sugandi Gambia, a ga da fi xaranŋa no kumbe, fonta bike maxa. Tonŋu, bari nta da nti connexion ni, ken ŋi maxa, jikke ŋi maxa. La wallo ni ne xarallanu ŋa na xurana tanganu koporo, anta tugana yimme. Nxanta korni an xurana tangayen xa tugana. Nda lahidu xanundi ke. Lemine ke ja xawatini xalantanken ŋa, anke a watini ngeni xasiri ɲayi, koni ngani lemburen ŋa. Nda da me fahamu. Nda xonne gulla kattayi, Murtani. A daga kara xase. Lemine ke nga baka hibe seda, i ti nanti awa Akades, a di n kol. Na digamu ta xana, a di na Akades ya. Nta da nta xaran bulakunu. Nta da nti nta ndema. Na mu wata wa Tripoli, a ni n kol biresu. N ga ra block, n block sababu nga katay, ɲini programme so be ɲayi, a na ɲi n kol, a gi n déranger, a gi n tampene. N da block completely. Sado nga block, n da ko nga da nta da nti, n sigira xeni kayan xibaren. N da block. Yo, an ga na xennati, n faten da kalla ni hinna loxe ɲayi. Bawoni, na killen koya nga an di n jamba. N ke ra nta ndemana xadi an gi nta la n jambana. Bawoni an maxa nanti soben ti n ke. Soben nan ke ɲa, xalan ti n ke, xalan nan ke ɲa. N ke ma xeeri xana nan bawoni n ke wa Europe. An ke na Afrika. N ke da tuwaxu ɲa koya nga. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin. Allah da tuwaxu ke ya koya. N ke hara ke ɲa koya nga. Amma kawi n ke koyi fanga. N ke taxura he an kawante na ke ɲa. An ta tunga taxu moxo be di no. Sutura falle. I ga ni ŋala halanu yogonu koya nga an ga ballinga. Walla an ga ballanta xura ke ke sutura falle. Xa nata. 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 A da jikken xoso de. A da bonen sara. Mare me keta an ga na simma kam moxo di. Ke sarana xasu, ku sarana xasu ke yaxarin xase do ke yugu xase. I ga kume moxon be i dan keremme di. Lenki kota kebe o ga noxon ŋa. Lenki kota kebe o ga noxon ŋa. I la samanten ni. I toxinten ni. I wala xadu xasana katta Allah ya kota su. I di kafe. I di berafe. I ra nta luwasi tugana. Rembane be ga ɲi maxa. I ga ɲi kotor kotor no da batten ŋa. Kudo a ga na xara. I da jikken kita nanti ken nan tampiyen bugiya. Ken na décision yogo wutu. Dudan décision. Maremu barula tuwaxun kompendi, o na yille katta o topic ŋa. Bawoni o ti o mo topic njoppa harsa de. O topic ni making a choice and change for good. Xa ke making a choice and change for good. Xibare be ga dilla sama lenki ke bak wen xibare no. O su da wari sasa nanti, komaxun ŋa n joppe. Komaxun joppe minna, a joppe Libya. A joppe kan moxo di, maremu. Komaxu ke ga joppe moxon be, maremu benu ga ɲirini i ga karene na li Lampedusa. Maremu benu ga ɲirini i ga karene na li Lampedusa. Kenga Italie noxon ŋa. Sasa wa nasaranu ku fayi ga sigi do ken kille batten ŋa. Walla, wa nasaranu ku ma kori kille ke soxono nun de. I ma koray, i ga na ti koray garna, i ma koray. Wa nasaran tubabu malafi fatan binnen gurgintaxun ŋa. I malafi o kana dagayen ŋa. I malafi o duyi marakiten ŋa. I lafi o kasaran ɲa yi. An ken da simma. Seren be ga da family planning liti an da. An ken da simma family planning riya pour no ku family nun plan. An ga na American system ke study. An ga na European system ke study. An te la ɲi nanti tubabunu i wa o contrôle ŋa. Maremu, an ga na tubabunu ku tarixun xara i jamanu noxon ŋa. Fatan binnu ngi maxa no moxon be. Fatan binnu ku, fatan binna ra o population ke ga increase ni moxon be. I I wa control ŋa, i ma la hayi. They are completely against it. Vaccination nu ŋa duda in order to eliminate the black population all over the world. Maremu o ti, tubabunu ku, project nu ŋi maxa, initiative nu ŋi maxa. Ku benu ga ma lahi nan duna xadamaxu ke ga wurugini moxon be. Duna xadamaxu ke ga, xadamaremun ga gabono duna di moxon be, especially Fatanbinara. Especially Fatanbinara, ken project wi, kun project nun gabe gabe ɲani maxa. Maremu gemu xan, soron na ke tuwa, tuwanu na ke tu a koŋi. Nanti, Ebola ke yimme is a biological warfare against the black race. Ke AIDS be ga koŋini, tubabunu ɲanda dabari. It is a biological warfare against the black race. Ebola virus ɲani, tubabunu ɲanda dabari. Pour nan xatanbinnu jate ke roxondi. No jama ke roxondi. AIDS ke moxo banan ɲani. A dabari labnu ɲa noxondi. Ken kuna, tubabunu ma lafi Italin kille ke, i ma lafi a soxono. I ga na lafi non soxono, a fere ŋi da, a sembe ŋi da. Seren be ga da wari 105 kilomètre geji noxondi. A da simma nanti i ra wa yi tella an kisi. A giri a daga an kisi. Ken ga na ti an ke nta rono ken 105 kilomètre kamma. An nta rono no, an nta rono. A ga na ti an nta rono, an nta rono. So, heru ɲa saxunten ni. I da tu nanti ke no kuno kasara ra xeɲa yi. Yo, i ga na be kisi na di, tubabunu ɲa sirene. Amaremu. Jambaye ke jippe ɲani. Jambaye ke geden jippe ɲani. Ha, a toranga joppe sakki kamma, i ma yaxe muray ba. A toranga joppe sakki kamma, i ma yaxe muray. Tubabunu nda nafa ɲa kita ke migration noxondi. 2015 ke noxonŋa, Angela Merkel, the German Vice Chancellor, a da mani ko, a ti suxulanten ŋa 1 million people, skilled workers, skilled, métier gumu, 1 million people, métier ga nta ŋa malafa ŋa. Métier gumun la jamanen di, i be ga telle 1 million people, a da kayitin kiniya, jamani taxen noxondi. Ken ŋa ɲan sababu ŋa, o ku Fatanbinara, o ku Soninkara, o métier ntanŋun xasu di hollon xoro. I di jonkoye jamaniya. Bawo na ŋa na ɲi jamani asylum ŋa. Xaso su a ŋa 350 euro kitana, wala 300. An ke ŋa kara. Xase taxendi. 50 euro, an bada ma kita, xasun kalle. An ke maxa. An ga na ken kon kara, an ken da maremme. Ken hakilu ku finkini karaya. A lungunu digamu benu ga koŋini nanti, i ra xoteŋeni. Maremme. Ken kuna, Angela Merkel ga da ken announcement dabari 2015, nanti i soxolanten ŋa 15, i soxolanten ŋa skilled people métier gumun ŋa. About 1 million people, jamane di holla ken wuɲi. I joppe asylum seekers no register na in Germany, nan kayitin kiniya, but there is what we call screening exercise. I nan hayini a, an ke nda ka métier tu. Bawoni German population ke, i kun lenki, sere xase ɲaana nga bonta fonnan xayen ŋa. Kudo industries nu ku, ken ga ni usine nu benu gi maxa, factory nu benu gi maxa, i nan katu gollini i xajun na manpower ɲa yi. Ken manpower be xajun ga yi, there is a systematic system of slavery. O na ti there is a systemized system of slavery. Wala a systematic system of slavery. You know, whereby i nan tugana wages ɲa yi. It is a contractual agreement. But remember, these are wages. O su wa tu Europe bire ŋa, Europe salary maremme. An ga na ti ke ɲaana n ke n bire n faraxunu kara soro ni kitte ɲoma ŋa nanti fogu me ɲaana ŋa. An na wuyin su ɲaana Europe yere ya, wala America. Xasun tugadi. Europe xasun tugadi, America xasun tugadi. Boli yanxana. Karo susana. An ke nan da nan daga kara ni kitte ɲoma ŋa nanti kari ni fogume ɲa yi. An ke nan bire yere, an nan bire, an nan du sorogo yere, an nan du sorogo kara, an nan dimba sorogo kara. Mareme. Ama possible, practically impossible. Jaman ga miliyo sere kebe murunu i ga da kita. Libya kille ke, i ma fere xara i ba. Awa, Italy, the same thing. Italy, o su da wari crise ɲa nda Italy laga. Soro ku ga rini United Nations High Commissioner for Refugees, UNHCR. I da xalisi xore ɲa kafu me yi. A na faamu. Italien nu benu ga kampunu wuɲini do i municipalities nu ŋa, i xare mu ŋa gollen kitana ken noxo ŋa. Ken na Italian population gara gollen kiniya. Italy noxo ŋa, i na 39 euro ya kinna ŋa, 39 euros, 49. O lemnu daga ɲi nanti taxen ta gemme Italy, minan kare ya na daga Germany do Sweden do dingira tananu. Xari kayiti ganti maxa. Xa, ken xa nta lagarini. Alla nta ɲini kampundi. An wi muman koy jaxansane ga ɲigandini ya axi. Ken lanta ɲana, kotan kiɲene kotanun diya, man na xanu nan sage katta kara. Ma sarano a xasuku, xiden na laga. Sere suma Alla ɲaga ke ŋa yugu xore ŋa nanti, an ke ɲini sakkata i nan birandi ke moxo di. Ko an ga na jaxansanen siti kan noxo di. Ti asylum, marembe. Ke mo kiɲe Europe. Ke mo kiɲe Europe, murunde ɲando kiɲe yere. Xa, a ne nanti jamaniya. Alla way dunge na i na mara koy jaxansene, jamani nu bange ŋa, a do Sweden nu bange ŋa, mari Italy, an ta gemme. Italy, an pay spaghetti kiya yigana. A warindi sappella ya ta hawre. Wallahi, i dabanu nga hibe yigana, o soro kun ta ke ɲigani maxa kampunun di. Italy ga hibe kinni wullun ŋa, soro kun ta ke ɲigana kampunun di. Wallahi, billahi, tallah. A na ke moxo a di. So marem, o nta du korosini. So ken kille ya hay sasa, a sembe nga loxo. Koy nan kare kata Italy, a xote, xote ɲani. Fofo su nta xotontana, koy nan faren segeni koran kamma. Manen joppe Libya, nan hadamarenmen di yimmen di tanundu kitte, na gaga kamo naxati US dollar. Nan belin talangen katu sere ɲin kollandi, wanter, wanter, wanter. Talangen de na katu sere ɲin kollandi. Koy jurindi era of Kunta Kinte. Mareme. O nta du korosini. Awa maremu. Ke yan na sondomun xasandi lenki fatambinara. O remun kara, o xonun do ne galle mun kara jike noxondi ke motoro de. Soron kara Sahara ke noxondi ke motoro de. Xa biran be i ga da joloxo ŋutu i ga da ro o xonun do ne galle mun xannen ŋa. I ga da talangen katu yin kollanga i ga ti wanter. Maremu, ken no ku ken do toro de. Ken no ku do toro. Toro yimmen xani de. Toro yimmen ɲani. Xa, maremu, Haruna maxa mungu nanti. Yonkin bakke ke xa ɲa de. Maremu. Lenki duna su fay laxadu xasana do ke ay. France yere ken kota more than 15,000 people ken ɲa daga manifestation ŋa. Daga demonstration, protest against the barbaric act, the barbarism of these people. Ken ga ni ku sura ku Arabunu. Very callous-minded people, very wicked indeed. Surake, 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 Arabe. Ma kawa fo mbinne. I ma kawa hata mbinne ŋa freng. Awa maremu. Keta anke na wari kam xodi. Anke nan sere lititi wure dan killenŋa. I nan daga joloxollo ken xannenŋa i na wantere yogo. I na toxon faraxo. I na jammun faraxo. Mareme. A daba manna ɲi ku maxa. Ken kuna maremu, o kubenu kitte nga soro ku wure, o ndo kitte lagana ba. Ken ɲa ni nga ti Soninkara, we are stakeholders. We are stakeholders. It is happening. It is happening. Nga sefe kebe konno. It is happening. It is a reality. Hadamarenmen kamo naxati dala. Nan hadamarenmen gaga kamo naxati dala. Maremme, kamo naxati dala. Wanter, wanter, nan talangen katu sere ɲimmendi. Hadamarenmen ga sangallen noxondi. Xoy jaxan sane. Xoy fare yigo, xoy si. Daba. Joloxo ŋa ŋa, kaccu ŋa ŋa. I wa ŋa gana me hadamarenme. Mi ga tirindindi, a ken da mani meccetu. Penta mani ɲani ba, masoŋe ɲani wa. A meccendi maniya. An ga da meccentu moxo be, an pricing ha xotono ken moxo wa de. I ma yille kata xaranŋe ŋa ba. I ma yille kata xaranŋe ŋa ba. An ken tanta xaranŋa. An tanta mecce xaranŋa. Xaran koma xu may gana ɲa ŋa gana. Tuwaxu ɲana valeur lo na ŋa. Tuwaxu nda valeur la ŋa. Prix n karanŋa. An ke ma kawa. Maremu bari wula tuwaxun konpen. Anta bari wula tuwaxun konpen luwanun di nan kun foton dammu yanqandi yere. Xa, maremu, an ga na alxala ke korosi, an da alxala ke takasi. Natanda kantan kara de. Natanda kantan karoya biran, xammindan kantan karoya, xammi be ga da natan saro da. Natanda kantan karoya, nata be ga da jikken xoson saro da, ga da o jikken xosono kutindi, o dudi. No nexundi duya, no roxondi duda, no ɲan, no ɲexundi o taxuraxunŋa. Nanti, life is practically impossible o sareraxunŋa. Kanta xoren karoya, maremu. Keta, komaxu in the 21st century, sere bara ma ken simma. The greatest crime against humanity. Ken ɲa ni tuwanu nga konno nanti history repeat itself. We have seen the replica of history right now. Tarixu ɲa ni komaxun xibaare ke ya no. A ga o maxa soninkaxu ke di moxon be, a do hadamaren kutundo me naxa, ken do ke is completely different. Xa? Xa wancanu ɲani. Xa gumando force ɲana do ke battenŋa. That's their difference. Mareme, an ke ngiri. Nanti, an nan xoraxu. Nan ke ɲa kitandi faban kan noxondi. Bawoni an ma lafi. Sere nan sigi an kanbiradunŋa, seren be ga ri ni nexanŋa. Anti an ga gilli nan daga tunŋa xorundi, nan daga warjaxa xoru muru. Bawoni an da jikken kita, nanti an ga na lafi na xuronŋa, an telle gore ɲa di. Kita o da Europe ya wari nanti Europe ya ni gore ke ya na xuron kitene Europe ya. To ŋu ɲa ni ke ŋa de. An ga na lahi na xuronŋa, an ta telle giden kamma, an telle gore ɲa di. An ga na lahi ɲexenŋa, an telle geji ɲa di. Ken digame saxante ɲa ni. Ken ɲa ni tubabunu nga ti, Gambians migrants are irregular migrants. They are economic migrants. They are looking for greener pasture because Europe is green and the Gambia is yellowish. So for that reason, ori, xa, instead of getting the greener pasture, maremu, o ga da hibe ɲo kane, a daga ɲaŋo dan komaxu. Koni maremme. Gilla gana ɲi lemine ga kara, ga tan nariti. Bara. Ma hakilu ɲimenu fay bara. Xaranŋen koy lemunun ŋa. Xaronan xaranŋen koy lemunun ŋa. Xa, it is pathetic. A fatankallen xore ɲani. It is sympathetic. Soninkara. It is pity. O ma lafi xaranŋe ŋa. O ma lafi xaranŋana ŋa. O ma lafi tuwana yimme. Soninkarani ke ya. O ma na fi xaranŋe ŋa, sako xaranŋana, sako tuwana. Non, o ti, o kuni silaamenu ɲa yi hakikatan. O da ken ɲa ko, o na ken xa konno. Maremu. Barula tuwaxun konpe. O da ke fosi. O da prophesize nanti xumbanen to da, o ga ma xara lenki. Xumbanen to da, lenki lenmun ga ma xaranŋen lagati kittun tamme. Nta nanti Europe lenki. Xari nan xolla yanxiye. I nta taxundi nan wure. Nan tan na yanxi tan kittunŋa. I nan sigindini masinŋa yimmendi. Nan tan nan xollo ku yanxi. Anke mare me ga nan toxon saxati gondamen ŋa an ta tu. Anke sikki masinŋe ɲimmendi kammu xo bitonŋu ɲana kenŋa, nombanu ɲana kenŋa. Anke nan tan pa xolla yanxiniya. Maremme. Lenki Europe wocumana xo, Alla nta ɲana wocumani ŋa, man nan daga sigi xolla ke ɲa yi, computer ŋa sikki. I na computer ntaxundan wure, biro lemme yogo noxondi, caméra nun jonkoyinden na ɲi computer ke, anke ɲani kake wocumani ŋa. Sere ga rono ti xolla ke suyi, an ŋa walla computer ke ya. Wocumani ngollen pay ke ay lenki security in Europe. An ta xoy kara moxo ŋa. An da nguman na ɲi sikki. Kiye muma ŋa. Soro ŋa dangi da ŋa, "Salamu alaikum, wa alaikum salam." Maremme ken nta Europe. Man nan xara. Maremme an ga na xara, a nan kayitin xibare ɲimma newondini. An ga na xara, a nan kayitin xibare ɲimma newondini. Ken ɲa ni Badugula tuwaxun konpen ŋa ti, xaronu kittulo me kittendi, o no kunkun karime, xaro nan xara. Maremu ŋa sikki xada yere. Xa, o wa jokkini do masala ŋa, Alla ga na dunŋa yi xumbane, bawoni ke topic, lahi o nan ke exhaustia, o nan xatay feren. O wa sikki yere. O xenpe komaxu kebe ga Libya. Komaxu kebe ga Libya, o ga na duguta kenŋa xumbane. An kama ŋa na ro Europe. Europe ga da kanta be kara Soninkara yi. A ga da kanta be kara Soninko ŋa, ku benu yimmenu biranten ŋa ni, lono ke ɲa noxondi. Soninko benu biranten ŋa ni. Europe ga da kanta be kariya, xumbane ambassadeur ŋa xana hakotan warinda. Xara way rono xanan kuɲindi. Xara way idea no litini. Xa xana hakota ke warindan xumbane. Europe ga da kanta be kara. Soron benu ga da tu. Soninkaxu ke noxondi, o ku benu ga ŋalintaxu ke noxondi, o ga bire ke noxondi. Inshallah, Alla ga na kitayi. Hakilu ku ga ma ɲaxami. Matte woyi, ŋa dumaxa, nasarallayi, xumbane worono ke ɲa noxondi. Xa o na tu nanti, lenki, fatan binne su ga Libya, a wa komon kaccen ŋa. O nan ken tu nanti, lemine su ga Libya lenki, a kanunten ŋa i na maxa kaccu la xannen ŋa, walla i na jolxo la tanu ŋa, na deni xadamaren saxandi. Nan kalanŋen katu a yin kolla ŋa, na gaga kamo naxati US dollar. Kamo naxati US dollar ke, ken ni ku benu meccengi, i ga da meccen tu. An ga bara hibe kara. I fayantirindini ke ɲa Libya. Manga tuwa ba, pour an prix ke ga katunu xotono moxon be. An ga katunu serini moxon be. An ke no Makka wa ke ɲa kara. An ma valeur lo ke ɲa kara. An nexunten na ke ɲa kara. An kutinten na ke ɲa kara. Nanti kara dan ke xaranŋe, kara dan ke meccen xaranŋe, kara dan ke tuwaxu mure, nafantayi. Lensiru ŋa do tunŋa ŋa, i wa dalanun kappa me yi, i wa eranun kappa me yi, maru mbotunu ŋa taxunu faban kanundi, a do saxan kompondi. Maremme. Xumbane, o na jokki do masalan kutten ŋa, xana yampi maxa, digamen giloyen ŋa. Inshallah, xumbane, minga jagandi. Ke tunŋa ga do dambu ku bonondi moxon be. A ga do xannen nakasi moxon be. A ga do xilen bonondi moxon be. A ga da namen sankundi moxon be. A ga da kanta kara Soninkaxu ŋa moxon be. Soninkara taxuraxu ŋa kara xase. Xumbane mo ga ro ken noxondi. O wa sikki xada yere. Xa do maremme ŋa ɲi do me. Alaji Bike Silla. O na ta xadanti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baro to ko dola sukuni. Bike wala nawari. Yo. Wonan tiga. An ga na fata fa sere ti soronda. Ko xibaaro noxondi. Bari a hinnante ŋa ni. A hinnante ŋa ni, an na ɲi soro benu ga xibaare ke falle. A na ɲi sarano ŋa ni. A na ɲi soro benu ga xibaare ke falle. A na ɲi tuwano ŋa ni. Ken ŋa den ke a din kawa moxo siri. Yo, sere be ga mara di ken ta to, a waro ku benu ga ra noxondi. O ku wa to. Lemu filli, mu filli. N xo ne lemme, a di lemme. Hayde na hoy fama fununga. I su toxo ni Muhammadu ay. Bi ke da daga ha grade 9. Xibaare ke ga haka ba koy xibaare ke ga suninda. Nga kanu a xibaare nga. Ndo lemunu ku taxo, nde kita bonya ga fara grade 9 set. A ga fara kata grade 10 ya. Sasa lafi, kanu kudi yere xa lato Qur'anan di. Lafi pura xan daga Qur'anan tangera xenga. A ga na Qur'an tanga xana sage de kita. A xana de grade 10. A do grade 11 do grade 12 dabar. Ndi jemu kendi. Ndi deni dingira fanandi. Nonga, a toxo Yundum. I da sina bane ɲanno. I da sina bane ɲanno. No xaramoxo men satisfy. Ndi wutu ndi ti sumpuro xatini rondi madrasa nono. Saro nga dingira tana kita. Ala inda plan ti pour indaga Mauritanie. Awa, ken noxondi, i me xostindanti, tafizu be ga Tanje. Tinni i deni kendi. Yaxi wa fere murlini tinga. Xosi bugandi madrasa ke ni sagandi Tanje. Tafiz ke di no. Gani den tafiz ke di. Na xasu tumi, xasu tumi tugana. Na xasu tumi fanan tuga. I do ndaga fayi xaraŋe ke siren. Nda mo konti janda. Ken xali ire me Musa la girin non, a ra kafiyano. Bi ke i xaramoxo xoxonen. Kebe gi xaranŋundini. Xaramoxo xoxonen kebe gi xaranŋundini. Hafiz. Ken ga ndaga bakiwe. A ga kiɲe bakiwe. A ga kiɲe no, a na toxo lemunu ku xilli. Nanti killa ke xoten fe, i na fere ɲa gari na moxon be. Bi ken kera kun xasu tunni tugale ŋutu na deni, i malli dai. Na deni. Parce que xaso suwane nga tene no tabane. Nke ga baka kebe sela. Baka kebe sa ti kiɲe, kun kiɲe ɲame. Ken ga din toro moxon be. A ga din toro moxon be, a ga din ŋoyindi ɲaxu ŋa moxon be. Nke da li sere wala wile ɲaxare sponsoro. Wallahi a ga da ke koŋi ndam, ya xandi ŋa bonge, hakki ŋa hinday. A ga ton ku ta ustaz ŋa da, lemine ke ga di nene moxon be. Nanti a sawante ŋa Qur'ana noxondi. Nanti sere ŋa kalla raxen be, a da ŋa kalla moxon be, a da ŋa kalla tayen be, ken su sawante ŋa na ɲeme. A da lemunu ku nenen ti ke ŋa yi. Nan ken ko ye Qur'ana noxondi. Kun kiɲe falle no ŋa ni, i ga di nimisi. Inshallah, ŋa épisode tana tenin kara, ŋa ke wetu na kafa ma. Assalamu alaikum warahmatullah.